nobo semia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri itu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburoso bw'umuguse. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchulia ubono nabokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchulia 0788666662. Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabokorigirirwa na kiro muntu. Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchirende yonsira kurubulimi obiyoke enyoreri bagali yabene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igirio bulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ngombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ntayangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine. Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamaragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machine asomoro bere oberemi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Mwanchu murigaria w'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au
akenerure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Gensoko TV gochiko komanya onsi eyamase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekibwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bomocho Nairobi abegochi county chons emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya erioko ligia komanya na riaya agendrete ase sector yechisemi. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri Gensoko TV ntabe tokoretera amangana magia bunane twateka kurwa igaiga miyobo katakati bomochi Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ni Gensoko TV oboroso womugusi tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukomanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano mugusi omwancho murigereri nigarwete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county berechi yagusi Kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omochi Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Gensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss
kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Kigathaine gutwa iri tunyare tu sequence ya Kenya kuri nebuna butambi chinga kibini chigo mwanchi tomuriera yatugira siga seti ukatukumanyikire gento naye kwanyara kugusangana itwe togotebanga twachambua amo itonyara tugukumanya asomtana ito Facebook no to live Nensoko TV weka YouTube mwanchi tomuriera no to live Nensoko TV omorobe Nensoko bwakire nekero wikira sense media Facebook botambi nigo tugusaba kwanyara kugoto follow kero gwato follow nero gutubwatia weka YouTube kwanyara naro kugoto subscribe iri mitandao yaitu yekero ryonsi watu bwatiri kwanyara go kwimanya 2 tugia Nsoko TV kolende enamba itu studio nero gusangana nchini mambi ya bono nigere 07886663 078 marakabere 6 maragatano tininere namba yomoero sangana itu asomtanda itu Facebook nabego YouTube etunyara tukumanyania mange mambi ya bono kolende aragati abali basoira asomtanda itu Facebook nabego sinamba itu studio nabego nyorekero gwate simi yago ndarachi gusoma ujumbe nabo kunyara gukubeka simi yago iga kwanyara ko gutumaga clip ka uga 30 seconds watutebi mambi yabono ngakikwabukire wakwani abantu bago nabege ngane yemo watu gucasumuro birite Nsoko bwakire unenchira yemo boigo yogusanga kolene notiteria kirba hote ba Rise and Shine hari badi kurwa ngombo banamba Biden Kingdom weka Nairobi Pipeline na my husband Ben abana baitu Mazidiga na Magdotak na abana baminto bonsi na mashabiki onsi pia mwana batangazaji bonsi ben Nsoko TV agotebanga mutware litskoligia na ebo igojeria kirwo litskoligia kirandeni seke omusoribwe sunera agoteba kurona kuru city salam subscribe goikagachuba sobo no alimi omorobero mbaka omoerio agotebanga Nsoko bwakire nabego edino linanera agoteba kurwa masobeti Rioga Tiondini mpaka Omoerio pamoja nikiwa Busia Obekai nere Levi mmoja bagondo chika kura sisemo chama seno Lawrence nera utebangano alime yomorobirio mpaka Omoerio konge mambia bano manjito murigira nabakogenda gutuma urwaka rwa guse ujumbe yago asina mbe yetu studio it is 078 marakabere 6 maragatano na tirinere namba yomoerio asense media WhatsApp bago namnere yo motogotumia ndo chege sense media WhatsApp Kirandeni seki omusuri geswate banwalime yomorobiro kurwa chinsemo chiana kuru na kuru Salams Club boigo ndoche bana bas walime yomorobiro na korolire na boigo ndoche gaiga atarari karietari agotebanga na barolire Nsoko bwakire kuri no manchito morigeria bono ntagitina ndesa gurie chinga kinda kwira seringana lirabu rero ngo kwira bwanga keigo toswa seringana lirabu ligotebe mambi abono nya ebara ya masisinia nigegenderete obwagachi ebara ya masisinia nigegenderete obwagachi na lingana liturira bwe mambi abono mwanchito murigeria
na bo gwake simi gocha ase namba itu studio ototebinga ninkiringane rigo kwanera guse togotebanga a meaning yeringane erio enga epara ya masesenia nigegenderete obwagachi na bo gwake namba ya itu studio nigera 07886663 078 marakabere 6 maragatano na tirinene namba ya moyo ma direct itoko kirigagu na kunyara kugwake namba ya gosote kwane nanche asomtana ito Facebook atenga ninki ringane iri kunyara ligo kwanera itunyare tugusanga na imambia bono boigo asomtana ito Facebook na kunyaranga na bakobeka ekerengero kyago usorwa karwago itunyare tugusuka na imambia bono igonga na bugwake simi manchito mulira boiga sensemeri ya YouTube na bakunyara kugusanga nincho tebinga ebale ya masesenia egendre tobwagachi nereriyo igonga nabakunyara kugwake simi yabo emambia bono tinga kichiringenderete kora bali bagendete gutumurwa kora basi namba itu studio ndo chiga igago tebanere SK autebanga no alime yomorobiro mbaka chingaki chomoerio timaitinga SK ngakikwara gotebaga igakorene nabegondo ki omoralia kwanerie abatangazaji bonsi ben Soko TV litkolia lero Tuesday edition sawa ndara editoria ya sinamba itu studio autebonere Paul kurasinsemo chiria chanyantaro nabakwaniri bonsi nando murigeri nere gaiga ogokwaniri gemambia bono manchito murigeri twasine osanga naye nabagonte ibo gonindo chomo chyo Nairobi nigembrega sine gotwatimeti gose watwereru bali bakwenda maite mambia bono bali mo wikara nase eba wikara nase mirimo ine kato gokwanira obwagachi nabakonyora naye kuyaga chole bintu mbiro gasene kwikirania subu mabwago nabego maite kurasinsemo chiria chiagusi nale mbrane gasene gotukorenta wateba nenchi yemo yamasesenia igemambia bono ndonsia sole nabogo kwana nainche ase namba yetu studio nabego nabokubeka urwaka rwa gusekerengero kyago itunya tugusanga egando chekera ndenisi nera na gotebanga aikasi ne abune Soko TV toba isigo kuna remote pi bakomo area Jessica Mura ateben Soko bwa kire kuroiga pipeline watching live ndo chekera krandenis akomboringa ngaidiana kwa ira innocent rero amubiro etigwetu yarakini ngo chari chinsaiga tunyare tugusanganere go innocent ndo chigaiga wakwaniwe abo tunyara tugusanga kinga kishinde machito murigeria katukona gusanga ndo chibayiga sensemo yetu ya WhatsApp ndo chiboga sene kubeke kerengero ndo chebari na otebanga bwakire bya nkwanerie innocent onyango sawa boigo ndo cha sensemo ya WhatsApp nabigo bana baski basinera otebano ali mejo morobiro bakomere kono machito murigeria katuka sene usanga mbaka omoere bwe morobiro iten Soko bwakire mambia bono nigo nagotebinga o akesimi gocha sinamba itu studio eyuere 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoere tunyare tugusanga naye onyare ko gontebia mambia bono nga ninki ringana litulira buligo kwanera digo tebanga nagotebigo ligo kwanera rero amangana yebara timaitinga ebareye nereriye nebare yo manjito morigeria nabakonyoranga nobogima bwago ego kwanera kinto tebanga kende gyonsyo ko gwacho subugima bwago ene kibonango ikiraniole onyare ko kiaga chase enchirerie ngia na enchirerie kunyarage ko gokya omurigereria ego tebanga ebara ya masesenia nigegendrete obwagachi epara ya masesenia nigegendrete obwagachi na lingana liturira buri mambia bono nabukunyara kugwaka esimiago aigase enamba itu studio ro check randisi tebanga aikase ni bareyo nabaraibaito timaitinga krandeni singa kyote babaraibaito na bakwa gache bara ose no mwanchito murigirio kwa gacha ebara ose ne chira chiria baraibaito bakunyara bakurwa chinga kichiri bakunyara bagotitalira krandenis debi biabono gaiga asogwaka esimi asena mbe yetu studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoero machito murigiria na ditkurigoro twagotebete igaso mucho Nairobi na gotunyora chinsemo chonsi weka gusi onsi county ya Kisii county ya Nyamira Kisumu onsi no kunyara ko gotunyore mambia bono nyego torocha nonsi nabo kunyara ko gotukwana na intotebinga esino itasti semecho na kiwatete chinga kechi cha mambia weka na bagotebia na gotebi bono chinga kechi chimambi nimaiti kwa chakiri kuyariga nibaigukira nasimero biriago nimaite nabange mubwate merobiri awaseritko yarero korende manjito murigerenya nimaitinga yonsi totaite toyikirani gemambia bono okogenda gusanga na inchegase enamba itu studio
boigo beke kerengero kyago nago tebinge kero kotumaga clip kago usangana ichi mambia bono wante binga ninki okwanira guchasita singitu yensoko TV nabo totebianga ngayole mambia bono kwani abantu bago nabigonyare ko tebiga tiali obwate aselitko yalero ko no manchito moligeria ntagitengende nande kwaliganirie ensemo yamaya kingayite simia gunyare ko tebinga ninki ninganiriri gukwanira ndaraga bali batumire ujumbe maikoenda Autabakurwa St. Peters nyakinyo mise Miss Nicole nere Fred Moga Mutuli komo mpaka Omoero ndochibego mwalimu Charles Rwanga kurwa Nyamira basement area hotebanere no alime yomorobirio mpaka Omoero kureno manchito moligeria taitina kuira sense tunde ya kabere yamaya na nyarage kumanya tunyatugosika mutwe Soko TV oboroso bumugusi omwancho muri Soko TV igeta sengiye Soko TV ibwatira sengenje yawo kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchere ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchere bonda bwansi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde kurwa county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobini ya Soko TV oboroso bomugusi obutindi no busombasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge ko ende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde urenge ko ende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora kingatale icyobutindo ubugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na iboletwe unango tebiwa ndabona iboro tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke myaka sta ngachaka ngo developo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twaliroga ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amontelyo yamagenderero asama tukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyo
Igora omusike uruoba nigaringe omuseneta omuchorwa w'ikiama gia serikali gia UDA kurende agesokya kubwatisia omurwandereria w'ekerugo ky'oburai bwense kurwa orogonko rwa Gusii omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kiaye kyoboseneta asogotenena no mugusio mwabo no nyabono atabwatie mirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aburirio mugusi komochora buna omu women representative we county ya Kisii asobochori wo mwakugocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obobalimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi. Wanjito murigeria bwigeta senige Nsoko TV bono nigotogo swa sentune ya kabira singo chiko kunyana kukomanyega tiali agendete kwenekiwa kura chingongo hutamini gotogo chagane county ito ya Kisii ni county ya Nyamira tuwa kumanyana ali agendeta se unyuri wito wikachia bisi wanjito muria togo chakabene unenchira ya moyo gosiga chisemi miense moyo bungia bumachoge burabu wetira soko agache birasi eriko baborokwa esemingia nabo igasagia bagosomera horo nigo mujumbe wense moyo bungia bumachoge burabu Moskenol fasono badia barongo anyatiga kuigole birasi ase wodi yamo ejuwe korokwa chisemo chamo komoni semo ya magenche uninchire moyo kwerekia buna borokyabu kuchabari kunyora sagia bakunyara bakorera musoma abo manchito mulgira wikiri forenge namangi nigo yabeiro mweso guchia asaboroki gwabe chiskuru au imense muyebunge omachoge barabo magega yo mujumba bo omoskeno lifasono badia barongo kwigora bene ebirasi bia Center of Excellence 12 ase skuru ya mokomoni kutoka imeye ward ya magenche amane binde bitano bitatu ase skuru ya Kiru imeye ward ya bokimonge ense muyebunge yo chiskuru echo negative chiskuru echo chiabere chiko chandeka ase kega tambe abo asaboroki wabalenge gosomera asabe nabono nigo baracheko kokera asagia yo soma imeye birasi ebyo niko twajirega ekenyoreke gekorokunga Kiru atwajirega Kiru kogokera ogokoro gwe skuru ya Kiru primary school ngakina chetega campaign abantu ba Kiru mbanderete sana nandekere nasote skuru enje manyene nabona rochenge skuru ye yarengese hali yarengembe no ligere liga oligere mabati na bakoranga mabati ali hali na nabo osokoligere gigana bakoranga mabati ya hali bono chis ebirasi byarenge gotokaga ebyarenge ebirasi bikolekana bobe goetera rende CDF yaito ya Machoge borabu tugatagore ebirasi ebyo allocation yechi base kabeko ese building una moroje ninjo mujumbe ime yabo Machogega ogochake project bune yachaka na indonye koraki eke mambi ntwarenge magenche wo na inde kwetere committee ya CDF twakore sukuru ekorokunga mokomoni kagokwana nabaralia magigayo kubigole birasi bibene ase skuru ya Kiru omujumbe bwensemo yebunge yo omoskeno lifasono badia barongo nigasingirira buna nali negangene neyo kwenekia buna borokiwa nkonyora barasagia yo gosoma na kweneke buna nkogenderare kubyagacha ebirasi byonsi biria bitanya kwera kwagachwa intu ebirasi no nyembiri bitenenete asebo Machoge borabu twabikolere byonsi asengenjo tonagotwara matombe atari gokonya abantu eko basara marakarenga abantu bamintonta gete kwakera Machoge mbiamono
asenge njeri bagamwangete lyokoba mujumbo ino na ninde determininga nyasaye karatu anjere tosugume chisukuru cheito erinde chisukuru cheito chirabe nari gere sukuru ama bagalega nonyene wheelchair omonto obwato barema ase gutware wheelchair akwega ndiga abweka paka soke ase ngenjondo mo engineer twamwire ngebinto tokorosi nebinto bikolekana bire engineer omo director bwichisemi ase sub county ya Kenya nigo amwakire mujumbo badia barongo bunambuye mono asoko basira barokigwa elinde banyora sagia yogosomera abo asabasaba bayiboli bonsi bobatoka barokigwa bayirana cheskuru ekero chire iguriwe eikiego. Most of the structures in these institutions were condemned, and as we reopen our schools for second term, that is next week, this one will enable our learners have a safe environment, a conducive one, because of the 8 classes that have been delivered today. By next week, let us ensure that all our learners, that is in ECD, early education, primary, and junior school, attend the classes beginning Monday. Kubwatera na koleo asegatie chisekta aoje serikali negentekia abu asomo DCC we sub county ya Kenya asaba kogendere kobao elinda masomo achibusio. Education is one of the sectors that is very important to the government of Kenya. Money for education is the greatest sector that takes our budget. The constituency supporting education is a very important function. So we really thank the MP for focusing on education to support so that our children can have a safe learning environment. Omwalimu omonene bwe skuru ya Kiru niga kabunambye mono asokwa gachiro birasye biya ase skuru eyo abwasate babuna nigo birachiko bakonya abana gosomera sagia nabego kuri irabuna nigo barachiko birenda bibakonye ase kegetambe. We are going to maintain these classrooms and we are going to use them effectively. We pray for you for the work that you are doing all over the constituents, and we believe that in future you will also look at the needs of the school as we shall discuss with you. Bono nigo yatigire asabaterene beche skuru au kueneka buna kubirenda bale birasi ebyo elinde bibakonye abakiwa bange ase byale birebosyo inko reporter Nsoko TV kurwa sensemo yebunge machoga barabu county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge. Naboigo asege kigetambe niga bamenyi be kinyorogia iti me wodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Chache South awabere bakurobekana matukamange asoka bano musunte nigo bano litukuri goro mu bunge bwe Chinsemecho anyaletega kubalentera chibanyalitega kubalentera enchaba raigo libale kubakonya usabantu bali bawo kubakonya kubeke stimas Chinsemecho asibo igato kumanyi wo manchi to murigeria nigatebetengo mutinyo taraira nachikwene kyabona babiki restima as Chinsemecho mu bungo yo kibagendi nero nyalitika kwenekia kunankonyora bale chingure cyo chomolero. Abamenyi be kinyoro kya ITN Tangani me yewode Nyakoe bunge Kitutu Chache South County ya Kisii bono niko barine kibakogokera maiga yo muchumbe bwe Chinsemecho Muska Anthony Kibagendi wisoke no kubaretera chipost chinguru cyomure kibarabekera ubwango igase Nsemeyo asbatanya ko rest magesense tongwa igaiti 1 twachandikire emyaka korukoru buna twakanyome tugocha ntwana korora muriro abachinse chindo burabuo barororo bono rende muyamano twakire buyamano mwarentiro burabuse itogaiga je muna koruna kaibore twe na ikire bono munande gambugate myaka kwetani 16 Juanya korra murira twachandikire abana baito obachandikete mbali kororera bone muriro tuburite na akire buya sokorore metase kenyore kiyaito na ndengo tebya Anthony Kibagendi mbia mono sana sogotoretera umuriro asengenjo twabeire chinga kichinyinge tukonya gwokeria abana ibe yansa chinde tokwenda sa mafuta twanyora mafuta taya rero taiyo bao kwana ekerekyo nigo bagokire gitambukire kiga asibono baganire stime yobe kwa sobwango ire nyakabage kubakonya baretire imite kinyuruge itogaiga na underestimate gebe kwa immediate because chiposti chomete go abana nchibara bakorete security warwancha immediately nonye this week estima yoka sekinyurike buna naga nyometwa na chandikire no muriro
leo naro durubura bure kinyure kiborobwo borobo no magoko go tunyarite no nabangina bari gaikene go bagesere tumuriro yiga ona iki chogo akero mobungo ito Anthony Kibagendi buya mono soko to aimete ku aretire lakini totagete stimeye nyono gwanja kwao chake kokorora no ngo weekend tonyo twanyoliro umuriro kwa twalira magoko manene buya mono sana na kigima mwana buna nje akangumbukaria na nje iganda gasunte bana ngusinyukurusi nyone nyumba y'omuntu ekina kinaganire ndo muchumbe nerere ndacankonye nyono mutoyo mugambe kerwe abande mbabwate nje mwana timbwati mururu ndege sunte echinga kechicho niko barire irayo chikogendera kumosira Anthony Kibagendi asiganga yayo kwerana bisi asaba igo barire ira yo kumosira yo kuriekero kyo baraibwense kurasorongorwa busi Dr. Fred Matiang'i twagokire mono etari no moerio nande no atotigarete ngandu ndobwati omokwaneri igoraria mochumbo itonto goitabete nduta gata abantu ta ndoriko gotiga magega nonya ntoga isaino gata abantu ta mwebinde gwatokonyire nebinge toretere omorero gaiga toira totebe ngambia mono nonya Matiang'i ndomoitabete ndori kwanga mogusi omindo na induti gata rosekero gekengeche seitoga togo te Anthony Kibagendi mujumbe kabe munore iga no tore maega yao na no tore na Matiang'i nduna botori igo ora njocho tare oche kenyore kana inde otokorere binte biya na intutogoke naboga kenyore ke twago graso ka toro kumurro Anthony Kibagendi ano monto miya no tore na Matiang'i kapisa togo te banga one time no atore ganche nate kuripoteria Ensoko TV kurasi kinyoreke kia 81 imeyabungia kitutu cha South County ya Kisii Chempethuel Machin Manjito murigeria togoswase county ya Nyamira nigabarai babaga kabeke gusikurwa kire ward ya bunge ya North Mugrango me county Nyamira besokire na gusaba serikali yebekeke gusi uno mulimo yomo hosome wa chiskuru eri kulinda egikoro bagokwanekerekyo ngigikaro meyechiro yekerenyo bakoragwa no munyagetinge gusoma nyagutumbe George Nyakundi nigo batebirenga wiko mwando wo mugusiolendo oyora segekoro yaito Manjito murigeria turatiga chinkwana chiabo no mugano betu gokwaliganirwa no musakito Steven Nyariki embonde munenchera yemo yo kwendera na gukinia ikigusi nigo abarai abagaka korwa ase bunge ya North Mugrango ase chiwodi ime county ya Nyamira basangerekana ase echiro yekerenyo njira yemo yo kubeka umukya bwo kwegerera obuya bwo korenda omwando wo mugusi Marieta iwongoro kwa George Nyakundi korumwanya getinge Heritage Council lero igotwacha soro segirwe ito rwa North Mugrango abagaka naga sekerenyo n'abarai korichi wodi chirichi cia North Mugrango chingereru abagaka baya kabisa bali bakolemereria chingereru tari chinkororo mathe barenga barwani chingereru n'abantu bakolemereria abantu bogosemeri n'abantu babwate chinguru yani chitwa goteba babwate umukia no tureka tokoigeke gikorogie ito bakorawa no munyagetumbe umunyagetinge Heritage Council mugaka George Nyakundi nigo abagaka buko bomo bagendere gosegeta obuya bobeko bo kwendera korenda omugusi kerobo igo barigania abagaka bande aiga yo kubaboyi chianga chiekegusi na rero buna twachaga ase bogirango ya ruguru gosi ya sugusu igo twacha kobe keromo gusio oito eyanga yabagirango nikimanyireri kiabo nengo eyangeye nero eyanga ya mwanyagetinge gusiengima omugusi nabwenete gutwara ikimanyireri kiabo unatubwate ebimanyireri bitano bitatu abagirango na abana babusibori nigekerekyo abagaka babaragire bokongu ugotumyo kabobe kwa matera yeke gusi asemeye getaganirie abantu batere unagwete kaba tari bunariri bono basariri omonta agotera kubware abana bakiri buru atere omugabana asibunari aroka
Esegeto nigo yabekire obuya bugotumeka mario yekegusi akoreng'aniwa no kobororo kwechikanisa karabante kare bari kurwara abandi bari isokoro ryari gusumbwa abandi bari kurwara uburware bwa kawaida abandi bari gukenga gose barogwa lakini bone gento bone kere kanisa yacha ya ngainira abantu nga gokorerana ne village lakini abantu tigabakorerane chisokoro cyabo bagwene bamaiko ende kanisa Rai wekegusi nigo bwarenge ng'aho murai okoboria karwe nyomba eyo emanyire yoborai kuna bona ubugambi nkori ubore otokonyora undi bwesi yakori yobugambi nyomba etarenge yobugambi yasoka kori yobugambi nyomba etarenge yarenge yobwibi bantu basoka babagambi barabayibi one kinegente kyokumi abantu baito tigabache asa mugusi baikaranse bate bachokwe nigekerekyo basabire serikali enyare ko bake gosomike usi intutu aje tukarorie de songo bakanyora ne rito ria ngora tukaibera kurwagere bakabona nyone bukubali barigete baji koyonjora ona botore tubwate gukinga nyasaye libagato kukwane ngora angane bisa kubinda bubwate enokwe ngai were lakini ndunga hapa gusito kakingainwa tukaigira ekegere nyasaye oliere ebwente koba engoro ekerekyo nigesegeto yabekirwe asogotumeka chinyeni chiria chomogusi toira ndiji ndagera itigie genga munege tandekyo yakonya nsemo ya pressure aya asande konyora bono muna baka bare umutubuyenka bamana konyoranga oborwere obwe prokeju bwabaikire mono egakore gasi nyinga baka bakora igo bagwesacha ine umugusi naganeiria maskani wone sebisa kubitonjoka ine nabagusiboka bachire nsemo bako na batati mamu ande watabi bono rero togo sabanga tigatoiranire ekegusigeito na indwe togo sabaji serikali yetu chinene moto chakiri gusiga bana baito begerigwe kuchakara chi primary Steven Nyarike Mbone Ensoko TV ekerenyo no Mogirango county ya Nyamira. Manjito murigeria tugukwanira egesako kyomogusi boigo niga egesako kyomogusi baboriwe goswase byombe urenchiremo yokwegenereria asubuguma bwabo okuno kuboria kurwa sabarai au na boiga barai bekyombe kya maskani kurwase county ya Kiambu asiba kwaniro byabo abantu kubwatirana ekero baramo na kweneke buna gocha baramo banyare bakweyaga choma chito murigeria turanyororo boturi kurwase ekyombe kya maskani abagusi bari bonsi bibamintu bara bautonchokanaine tiga bayendere kubwatirana babegentekemo ekegero bomo mbogere tunya gusuka mutubu no mugusi tiga nyasanya reko tubwatsane to tembia muno asibare banya ukaisiri tukulia rero twanyari kolonchi gari yetu ya masikani bone tiga tutwara masikani kujya kera asoyo moito. Congratulations to the Kisii community for this great achievement. The Bible says two cannot walk together unless they agree. Another word that the Bible also says that where there is unity, God commands a blessing. Because of your unity, God has blessed you with this bus. Igo torega iga go celebrate a bus. Egari yuere bus yue koroku amaskani. Amaskani ne gentekia. Ne bus ye iga yarete iro mogusio re Kiambu amaskani na keke banyo rete amaskani. Okoba ya tuigoreire omugusibono twabere tukwigwekana eyagore tune kiombe kige babere bagochanga babere bagochamo nanje kena chore tumno omonogerwo omugusi Nairobi diaspora ina make sure abagusiba itoba soire byombe ime inere njira turabe empowered. Na siku ya leo nina furaha kujumuika pamoja na ndugu zetu wa Kisii wakati tuna celebrate kupata basi yao mpya ya kufanya biashara yao, na nashukuru kwa sababu ni watu wamejiunga na wametuonyesha kwamba palipo na umoja hakuna jambo haliwezi wezekana. Na kwa hivyo mimi nataka kutoa changamoto kwa other communities. Wakati mmejipata mko pamoja Nairobi, wacha msioneane wivu, wacha isikue ni mambo ya marubano, shikamaneni na mfanye mambo ya manufaa kwenu nyinyi na kwa vizazi zenu ambazo zitakuja baadaye. Uri no mogokori tukuria rero ikiagera twanyorire pasi yaito ikonye tuganyite
kimoranje twirigeri nandi chi customer nto basa gutige pass yaito yerigeri ni ntu tokurigi chi customer ondo tagete pass tonye promote irinde ria nyore e business to irani chibes yaito Majito murigeria tugosuka mutwe nigo muraibe kiama gya DCP rigatiga shagwa mochirio muraibe ense William Ruto kuwatikana no gusagano kwa barayane ne bali bakwameria serikali chinga kibale asemisange kano ya gisiasa nabigo nigatebire buna nachikwene kyabuna muraibe ense kuikaso mwako gocha nachikoba omurayi ukora oraire ense ya Kenya asentunde yemo niga yakwanetaya litskurigoro ekera chingaki alikomwarigani John Mwaura Ochase kiama gya DCP ogojuwe gochukwirukia ebendera ye kiama kyo gya DCP asokoligyo bo governor se county ya Kiambu asobacholibu mwaka ogocha. Hii serikali ya William Ruto imekuwa serikali ya goons, where goons are part of the National Police Service, where goons and police work together, where police turn against innocent Kenyans. That is what happened to us in Kikuyu last Saturday, where policemen behaving like goons decided on innocent people with live ammunition and tear gas. I have heard Kipchumba Murkomen and PS Remo Domoro condemning goonism. I want to say they cannot condemn goonism. Kipchumba Murkomen and Remo Domoro are the perpetrators of goonism in Kenya. Gukwana kurwa ase amagacho amanene yekiama gya DCP imeomucho Nairobi omurai bwe kiamekyo Rigathi Gachagua nigo agikeirie obusagani bwokwenekigwa gochia asabara yabo chinga kibare ase mesangirikano ase aragire kiara ewizara y'oburendi boime nagoteba buna nigo ekubwaterana na ebibago ebibyabeire bikubasagana chinga kiechechyo Gachagua nigo airari bagerio nagwakira abasaembuya asokorokia omuchangobo omuya wogokonya ense anene asokuru gusegeta gochia asaba saebande kwerikia buna abakichikura asomoroberi obo oniko kadi. To appeal to our young people, the Gen Zs. The people of Kenya are looking upon you to liberate this country because you are fearless and you are tribeless and you cannot be manipulated and bribed by William Ruto. I want to ask the Gen Zs, my sons and daughters, my grandchildren, Kenya, our motherland, looks upon you to save this country. You are the only vote that we know that cannot be compromised. I want to commend you for what you have done so far, creating awareness among the people of Kenya through the smartphone. But I want to appeal to you, my children, that the real transformation of the country will take place on the ballot box. And the tools of change that you need is the ID and the vote. Nonye nabo Gachagua omochirie serikali ase obukurumi borororo anene ase omuroberi bwobo bwenyo SHA nabo igo ase esekta ya maguta. SHA, that monster by William Ruto and Aden Duale, is the greatest fraud since the history of independent Kenya. It was a scheme to steal 104 billion Kenya shillings from the people of Kenya. The previous NHIF had proposed a system upgrade at a cost of 800 million to address the challenges that were facing the defunct NHIF. William Ruto and company, in a scheme to defraud the people of Kenya and steal from them, came up with this monster called SHA and got a system that is costing 104 billion. Indeed, the truth of the matter is that they purchased the system at 1 billion shillings and they are stealing 103 billion from the people of Kenya. SHA cannot work and it will not work and it will collapse within 6 months. It was never meant to work. It was never meant to address the challenges that face the health sector. SHA was a scheme to defraud the people of Kenya 104 billion. We are told there is something called G2G. G2G means government to government. There is nothing like that. In the Middle East, we have 3 companies owned by the governments in those countries. But in Kenya, the companies that are doing business on fuel
are not owned by government. They are private companies. That is why we want the scheme to be changed from G to G to G to R, that is government to Ruto, because those are his companies. We are saying. Koripoteria en Soko TV, eritariane Linet Nyambane. Manchito murigeria yu no muraibe kiama gia dese pirigati gashawa gotebangani gobona tagite yonchorirwe kurwa G2G gochia G2R G2 Ruto kero manchito murigeria antunya tugusuka mututunya tugukwanira mange tuguswa sense media yega seti hono niye kiama kia ODM kia roganitio musangirikano yo valente tabasaye kurwa chinsemo au meyo mochie o Nairobi hasigetiga jamhuri abulitiko ligoro asaba saye babulitiko kwene kiabuna gocha bari gosire kiame kia ODM na kwene kiabuna ngutigara kere getingo eri kwene kiabuna sobo choli bumwako gocha kunyara bali bakubeke merobiri yabo buneganiri manchito murigeria no robot rabetro kwariganwa no musakito turaronyora asinchira bene. Lakini kuna mmoja wao ambaye amesema atoburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Buru amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kufanywa nini? Haiwezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. If you try to swallow our party, your stomach will burst. And I'm telling you that is not possible. Na tukiwa wengi, ni lazima viti zote zile ambazo tumeshinda meya Aladwa. Wewe unajua kwamba tumekuwa katika jiji hili. Viti 54 vya MCAs ni ODM. 9 za wabunge ni ODM. Nimeona mtu mwingine hapa anajiita Kasheta. Anasema nyinyi jipange, Nairobi hamna hata kiti moja. Huyo mtu akili yake ni mzuri. Nimeshukuru wana ODM wa Nairobi na vijana kwa kujitokeza vile mmejitokeza leo. Hii ni ishara ya kwamba chama yetu bado iko na nguvu hapa Nairobi. Kuna wengine wanasema ati hapa Nairobi hakuna ODM, ikifika 2027 ati kuna wabunge wengine watachaguliwa kwa chama nyingine, chama za vijiji, chama za ukabila. Hiyo mnasemaje? Na mimi nataka niambie vijana, we are going to now, this is the first convention. Hii ni convention ya kwanza ambayo tunafanya kati ya convention 25. Kutoka hapa Nairobi tutaingia Pwani hii weekend ijayo. Kutoka Pwani tutaenda Kenya nzima. Tukimaliza 25 conventions Kenya nzima, tutarudi hapa Nairobi for a national youth convention. Manjito murigeria tugusuka mutuo muraiwense ya Kenya nigaikirane taso muchoro mwense ya Itari asetaro ya matukabire heri gusangano muraiwense UST sector au asense ya Kenya rengete gucho kubwaterana nense ya Itari kwene kiabunangu chirikolenta amagendero mwaziri wa mangana yechisko Musalia Mudavadi nigatebire buna ogusbwaterana okwo nigokora chikolenta amayemense ya Kenya na kwene kiabuna amagendero nachiko ikirani wa manchito murigeria turatiga chikwana. This is the first official visit His Excellency the President is making to Italy. Of course, the President has been here severally in the last 2 years, but this is a return visit, an official return visit, because you recall His Excellency President Sergio Mattarella visited Kenya in 2023. His Excellency the President will have a meeting with the leader of the Parliament of Italy, just as to establish a framework to see how we can enhance interparliamentary cooperation. The diaspora have been known to be very key source of remittances to our country, and the diaspora in Italy are very important in this aspect.
We want to see how we can also encourage the diaspora in Italy to be agents for promoting trade and investment between Kenya and Italy, to be agents of technology transfer between our two countries, because we know there are several areas within Italy that they have better capacity that we can learn from and we can share with Kenya. Kenya and Italy have had very long-standing partnerships. We've had a lot of programs that we've worked on as nations over the years. So this is a good opportunity to take stock of where we are and what we want to do together going into the future. Nabaigo abatioteri bekirabu gya Shabana FC Rosagia Rwatika Road Branch nigona inde bagendete imeroberio gotinya obusani gati yabo maega yo kwariganiya gosoriye ke busani asibatumeka kinga kiekyo kumanyana na guchamo nigo borokyo mogoko oboteneni asibatebire buna nigo bale no kwegena kunikirabu gya Shabana FC ngeche kobogoria egekombe gya Mozart Cup asintunde yaye mwanchito murigeria Mosa Keito nando teneta mangana yechi chigosoli Daniel Mwaga no roboti rwasobwagari omupira omogoko yatengo amono bwanchani bwe birengo bye igoromono buna enchere yemo yogo chamo na kugendereria gotinyo bosani amo no bwanchani bwabo obwenkoyo abatyoteria be klabu gya Shabana FC Rosagia Rwatika Road Branch TRB nigobono bachiramo na kwariganye gosoriye ke bosani egati yabo aiga nigabako baba gosanga na gochamo na kumanyana asobo ime okwana ekerekyo mworokia OTRB FC nigo aramboro koboko na kwene liambu ya mono abatyotelia bonsi walibekerana asomo yogoywe asebo igo agatogie getaseni ige TV ige nsoko asogekerana chinseme chio asa marieta ngoro ku Nyamwaro Shem asa amarieta ande bamanyika inebuna chief Engineer Shapikiri Naneria Shabana ku Thika Road Branch naende engineer team manager ya Thika Road Branch FC eroga kimbo ga chesio kambuntu awate chigosolinge ono twakorre bya naende ngwagera mashapiki ya onsi pia Shabana Thika Road Branch asogocha ono ngoteba soko TV they are coordinators niche partner cheito where they are doing a good job naende asante sana asogweka Omo captain OTRB FC amona bagosori bande nigoboro kyomogo kobo na kubagania abantu bonsi kogendera gotyoterelie klabu ugya Shabana FC Samuel Tangoro ku Jose Kariemba omotyoterero Shabana Thika Road Branch boigo ne captain ya TRB FC tumejibamba egemu ya renge twakirembo ya mona support mogoto Samuel Tangoro ku Lamek njenare ngomo referee mpiro lero twakiromo cheso ngomya kenege ntoyo toleta amo buna mashabiki ati RB and to bond together Sasa Marieta Collins Momanyi it's a good event by the way yogo to bring buna chifan talinga karato achire mipira liyo kana titokuomerana it's a good event yawe to organized na officials ba TRB ya to bring ramo to enjoy it to akiromo pira na as you can see, kiro monto kire to alira matoke abatyoteria bobono nigo bagokeire getambo kerekyo ase baganiria abatyoteria korwa chinsagi chinde kobwatia chimbatero chiabo Samaritane ngoro kutomngara AKO CBD ndijembo to mogoko mone because plunge there in Kenya what the not be what the fans bago chamo twachiesa twakore bitokore amo twenzi no te yabantu bonse chiplanchi chirigende ebekamo torosie yundi yogo support Shabana erenene bonsi osobwamo nigabara kibogokera kwabo kubocha kwa mokocho monyo mokonyi Osborn Monday aseboigo barakiro kwigena kwabo buna eklabu ekyo gya Shabana FC ngechie ko bwana kwimo kege kombe kireke Mozart Cup asego ikabono Shabana FC baikira sentunderia ayechi quarter final asa Marieta Ngoro kulila nde member ya Thika Road Branch enene nsengima
Okay, uko lingana okorora kuwa nemna nje ikingo sabanyasaye kwanza mono abachezaji baumia ba kemupira domogokom ya sana. At least for us fans toko ke at least na into at least tonyoreka kombe kya Mozart toko begusi. Lakini Shabana into target yeto no tu abwate ko mori tanga ne yo koira Mozart Cup. Na ine ndora tige pale no tole. To timu enda yo stoko we to dire ne una yegocha. Gete tole terwe coach evole na coach ko ruisiko. Ne rera je ko to beka sara gira. Lakini osponmande bunacho daira ne Shabana. Ne is a good coach. No le kara kole bujina botora te babe coach direct. Lakini is a good coach. Obere which is Alambe striker Alambe Stars yo mutuka mange. Na enda na what experience kyo mupira in Kenya. Na ma ito mupira. No como word kama Shabana. Igendo kelia sa tigerte buko bitao via ya bua terror. To endere to sinto kole se season ya kora to sinto kole namba yengi ya gochumutuani. Nonyanigo nigo babaka bako mwakera omora ibwe nsembu ya mono asoko tono eklabu ekyo gya Shabana FC no motoromba abwe basi enyia. President ese enta kora kiama no gotoe pasi ya Shabana na ndua cha fans ya Shabana atoko gete mono twabira matuka mange tutabwatie gari bono president ya je gatoe gari ya maana ne hakuna timu nyingine, yani timu nyingine kuna pasi kali kama ya Shabana. Ase entunde ntangani kabisa yo mwaka w'ikibere 2025 no 2026 nigo naende amashabiki be club Kirigia Shabana FC Rusagi ari ati aribigo setika uri branch wa mendre asenseme yega ya Kimbo imeyega sero gya JCU ase wakoroge soje bosani gati abasae amona bali bwate myaka elemene ko babwa asenchere yabene nigo batwara litikoligya abasanga amona gochamo burenchere moyo gutiga umunyabasi wabo kibosani nanye nigo egati batyotireli yabo nigo barakyo kugena kwabo ke club ya Shabana FC gucha kwimukega kwambe Kirikia that bet nanye nigo wakumwarigania omokocho munyia omontenere omutangani gwe club ya Shabana FC Osman Monday kule club Kirikia Murangasi la matuka makemega yo gwetigemere mobuno mokocho gwe club ekyo ingo poterege seni igien Soko TV kurwaga iga asegesero gya GSU ensemo ya Kimbo ebarene ya Thika Road igonkoro kwa Daniel omwaga Wanjito murigiriano tokora sorobotiro no masakito Daniel omwaga moye chiosoli kolende nenga kiende na nenta itingo ira sensemo ye chiga seti na rutura kumanyiga tiari agende tokonekiwa kolende na mention yegati abali basangina na ncha somtanda Facebook honorable phone face mokamba pen killer out banga kurwa Kyamatongo Hills bokera ward bwa kirebya no mokera omungaini Edward Keoro sande sana timana kumanyanga abakera abangaini mbaroro kolende ndo chembonsi na bangaini mogaka kira kitagote pamoja patrio mameo mumanyi atabwa kirebya hoyo mumanyi na sporo ikuranya nchonoli nyasayo twanchire twaroli tkolinde tika aigwa tubwate tebo kongu aiga tubwate kongu tima kurwa nege sunteime kurwa ijoma abune chinsemo cyanya nchonoli patrimeo mumanyi kagite abarayi baitumba gendete kuigwa chinkwana abune chiga banyare bako bakonya naro no ina ba chinsemo chiria konye babwato kurobikana banyate bagokonya manchito murigeria nabarayi babo prende no chiboga Dominic Nyabuta teba mwalimu Dominic korwa keumbwa Masago basement area nonde tuned in Bonvenja mabisa korwa kirwa Mosocho na ndeme yo morobere wiko moero Kevin Okombo wakire biya kurwa mubumwaga watching Enoch Makoli auteba kurwa Mosaraba town where represented Freddy Moge Miss Decor auteba wakire biya kurwa St Peters Nyakenyo Mesia negati abari basangiro manchito murigeria korende bono taitena ndenda kwarigania asentunde ya gatatu toso asensemo ya maya turakumanya na agendete kwenekiwa Eye Soko TV oboroso bw'umugusi mirna nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kurukitananya cyense Frida Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke na kige kos kiamesa yamangana maya
Mwancho murigaria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Bwensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere go chiakwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television y'Ensoko wikasero yawo magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662 Kwanza kabisa ngote babu na buja mane sunu kwenye gena kuruncha kati kotera na reke buna kamononda mateke nduko korada kinu kugena kinu kukambe komo keba sabakati monte matini mache mutu kuni nambani kironde ko simakuta mutu na kuruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu korada mutu nitire kamotu yo jeko kuna come to flani na ndime ya Ensoko TV oboroso womo gusi abangi na ruteke iririato obulimire bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchirende onsira kurobulimi obuyoke enyore libaga lya bene kwaibwa megelyo chisemi nobosemya igoro y'obulimi bwekerero n'echikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yoka maraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa nibere cya muragoba wika chinsa isato asomorobere oboremi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini gongoro kwa pathway machine asomorobere boboremi nobotugi ime y'Ensoko TV oboroso bw'umuguse Mwancho murigaria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisaku au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere go chiakwanekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria agendrete ase sector yechisemi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar,
Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Tomorigeria sentunde ya gatatu ni gotoswa asensemo yechigaseti ndara kumanyina ryagendete kwenekiwa kurwa chinsemo au igani gotosoma chitomoriria togotebya ngabono ni chinga kinandi cyugusanga amange aiga toguchambwa twabatera naye kwenekia munango kumanya tole amange aliagendete kwenekiwa imensi ya Kenya nigatie chinsekurwa isiko roma chitomoriria togochakabene mo director itokubekerega gwegatie chigaseti chitobwata studio ito nindo chega gazeti ya the Standard Chitomoriria ngegotebanga bono egotubwate bato togotebanga nesegya sekia makiriki ya ODM ni kia makiriki ya UDM asabago kwanera igore ya zone ngyo Chitomoriria wetera sekia makia ODM ningo bono kegotebanga tibatagiti emera babiryo konye babo kibabe kire igore ya zoning na bono ningo batagiti komo choro murai oyorachie gocha so goseura chiko iruke bendera nanda sentunde ende kwene kiabuno bocholi bwo mwako gochango chibore ko nyarabo gokolekana nitukuri igoro ga igamba bwati chinkwana cyabo Chitomoriria bakaba bago kwanera igoro yemero biri abasbanya tibago tebya abasaibe so kya so bonge na kwene kiabunango cyabale ko tinya ekyama kirkia ODM tuchigosanga naye amango Chitomoriria nabego chinkwana chiaye Oburu Odinga ninchiko kumanyanga ninki bago kwanira ase gazeti ya The Day Nation ero nindo chegaiga niyo kwanira igoro eye activist ya Chitomoriria omwegereri wabwene bwa mwanya bantoyomo oyubono United Nations ose ensi ya Kenya yaboriwe echigo kwana kiombe kirikia United Nations kwene kiabuno bugima bwae ko babore asaragia tokomanyiwanga wetirase wetirase ebikore bya betu bigokolekana ase plantation yemo iyo gutsimeka mananasi hone kiabuna cross bale gati yebintu gosendagere mensi ya Kenya nichiko kumanyanga ninkibago kwanero Chitomoriria ne kambali ya Del Monte aso kumanywa abantu mbanyati bagusiria magimabo nabono nichiko kumanyiga tibali bago kwanera wega sega zitiye okwanira bali igoro ye kiama kiria kia DCP yekora guna Rigathi Gachagua asebono Rigathi Gachagua esokrie nagote yo muraibense kwene kiabunango chialego keya ligo liriri lya mabuta agati ya guchiko kwanira ninchiko kumanye nande ntuchiko sanga tunya tokwigwa chinkwana chiae aigano cha gazeti ya the Daily Nation Rigathi Gachagua nikagomutira chinkwana gumuraibwense asagote babune serikali nebwatama mocho nabayigomba chikweroberia litsko lya lero gukwanira gusengo cyabari ko nyara babo ikirana ase kibara igaso mucho Nairobi okora okorobekana kwabo wegase gazeti ya The Day Nation yo gukwanira igoro yekisegi kigendete kwene kiwasi chinsemo chia Irani tugukwanira Irani Chitomoriria twakwanira Middle East kisegi kiria bagotebanga nigo bono challenge mu chando ase sector yekemerigie chae kuro imensi ya Kenya bagotebanga chae bono teriko genda chinsemo kiria egento kyalentro bwoba igoro yekibese kiria chigo cyabune bonus gose nechibese irikonye chia soire asenseria ya Middle East gose chinsemo chia Middle East Chitomoriria naro nichiko kumanya sobwagare ninki bago kwanira igoro yekemerie kyo gichae na gazeti ya The Day Nation ndo chomuganororo okwanira igoro yaba Kenya abanyanyimbo kuru asense ya Kenya panyati bago ikirana asense meria ehiti kwene kiabunango tiabalengi gotinya obolendi asense meyo tokomanyigwa gwikira boniga abande babonigo basiekeire mande abanyanyimbo kuru asense mo kiria tia ehiti nigo batatagiti abakenya abanyari bago ikirana imense ya Kenya tokomanyigwa egati yabo
banyarite bagoikaga igansense ya Kenya chitariki 15 ibere chitariki 17 omotinyo machi omwaka oyo mwanchito mugiria twaroche gati yabo ntonyate gusanga naye kera banyarite bagoikira imensi ya Kenya twakarara bakubeka maruse bakumwakira omonguru ngambi ya mono banyare bagikana na imensi yabo kurene banigo mwanchito mugiria gati yali tukumanyigwa nigo bono abanyanyimbabu bari sense bachita sense media ahiti nigo boni gababwatiranire namangana ndo mwanchito mugiria tukumanyigwa nga obusalimbole banyarite bagokora kolende ensi ya Kenya nigegotebanga nigo abanyanyimbo kurwa sinseme ichi watagetageti banyare bagoikira na imensi ya Kenya ninchuko kumanyo mwanchito mugiria naro igatiali bagokwanira asibe kwenda se gazeti ekorwa nga The Star nero nkumanyinga nigegoteba mwanchito mugiria gazeti ya The Star nero nkuliga liga gotebanga goitira mwanchito mugiria chitax gose ebango yechigari nigo bono abakenya abange bagoche gotigusko ninyani kumanyanki bagokwanira gaiga bego ni bwate chinkwana chumura ibense nigati abari kurwasi kya makiria kya UDA na bega igandoche bakubolinga Oburu Odinga na UDA ninki bara abananchi barachiko ganikuru gaiga asaba gukwanira mwanchito mugira ninchiko kumanya asaba ige gazeti ya Taifa Leo nigo bagokwanira igoro yomokonyi wo muraibense ya Kenya Kithure Kindiki njia nere bwachikolenta enchira kusenero rachikoigora obacholi bogochokolekana somwako gocha kwenekia buno muraibense ya Kenya na chiko chorwa sentunde ya kabere nabigondo chigaigango kwanira bale igoro yechisegi chigendete kwenekiwa imense ya Hirani bagotebanga bonensi ya America nigo ebuate obuoba igatiali agendete kwenekiwa na bwego mwanchito mugiria gukwanira bali igoro ya linda wananchi ninchiko kumanyega tiali bagokwanira kolende nigo ntagete togende ase chigaseti bono nanyara yungu kumanyega tiali alas chigaseti mwanchito mugiria chigaseti icho mo direct to yobekire gali na nditsko lya lero botambe unanko gotebi nigo koncholi gazeti lyago bwanchite kwanyara go kwenyorera amange togochaka beno mwanchito mugiria nigo togochaka ne gazeti ya The Standard eyo gukwanira igoro yekiama kya ODM aigani go bagukwanira omugano monene nigo bagukwanira igoro yekiama kya ODM una kyaliganitie asobo choli bwo mwako gocha mwako 2027 mwanchito mugiria tomaitinga obocholi mbuchikunyara bagokolekana imensi ya Kenya aigano bonondo choburo dinga nera uteba wetira se kiama kya ODM be aliganitwe chikwene kyabuna bachi bochora omurai kurase kyamekyo bagotebanga mangana azoning wikiraboni gamba taitiko yokwanira mwanchito mugiria kolenda kutira sinkwana chiabo nigo bagotebanga kende gyonsi nkiyo baboite naboigo kurwa ebirogo byonsi byo MCA aba senator naboiga barayibonsi kurasi nsemo cha Nairobi nigo barachiko choruni kyamakiria kya ODM mwanchito mugiria no mugano ntagitenko irora se gazeti ya The Day Nation page ya kane tutarategera chinkwana cha Oburu Odinga mwanchito mugiria se gazeti yeye nigo ukwanira igoro ya zoning kiroto ukwanira zoning yo mwanchito mugiria nigo bonekia makiri kya ODM batebrenga zoning all no zoning ebe zoning neche korugo sterigo chikokorwa tibabwati bo babonde bwonsi mbobo itionde bwonsi boigo asibatebre bono nigo ekiama kiri kya UDA nabaraibae bataratwara okubasika tibabwati amasikani go cha sabarai bekiamekyo aigo mwanchito mugiria swe ege karaba bwaterit kurigoro bakoleta sinsemo cha Jamhuri Grounds aigaso mucho Nairobi aigando chino Oburu Odinga nabigondo che omo governor bwe county ya Kisii nabigo simbarati na yoyo mwanchito mugiria abaraiba ko ODM Junet Mohamed Noale gaigana bigo omo governor bwe county ya Mombasa Abdul Samad nabigo omo SGA omo Swati Catherine Manyo yonyatika go chorna ko iri bagari ya Edwin Sifuna kusenero mura intene ndaboniga nere no aliga go mwanchito mugiria korento kukwanira omugano yo nigo bagukwanira igori yekiame kyo gochya gutinyiwa aigani go batebirenga gwikira somwa ko gocha mbe aligani tiko chikwenyero na kyabo namba chiko choro murayo ranyariga ko wirukia bendera yabo asibanya tibakuboli abo saiga igase gazeti ndoche banyale bakubwata chikura nande banyale bakwene kyabo nango tingiya bare ekyama kiria kya ODM nabegondo chomo secretary general intenda Catherine Manyo nere nabetika kwena kya chikogosega kubwatuka chinkwana chiae erega gotebanga tibabo itikendi gyonsi ekiraba guchikoligia oburayi gose tiba kumereti gore ya zoning ebene kolekane gostirigo chyokolekana nigatebiringa mbabwate
mbabwati wo babonde bonsi kurende mbabwata gosemeria bunamba chikocha no murayobo uranyare gakwene kyabuna ngucyari kura ekyama kirya ODM naboigo kurigia burayi asomwa kogocha igo mwanjito murigeria nigo boigo Buru Odinga abeteka gukwanira igoro ya Rigathi Gachagua nigagoteba se gazeti na chikwene kyabuna na chigukira na sekigambero Rigathi Gachagua yoro muraibi kyama ya DCP achigokwana bunanya tikagotebanga Buru Odinga nigaonirie kyama kya ODM gocha somura ibense mwanjito murigeria tutaragenda gusanga nayo mugano yo ngonta itomo direct tutara tubekire clip kya Buru Odinga turatigera chinkwana chiae kirari gukwana ritsukurigoro na goteba bunatibobo kendi gyons kolende bachie gocha somwaka ogocha na bigomba bigiteme emerobiryo yo kwenekya buna gocha baro murayira tiniki makyabo gocha barayiga ingamba bwatugite chinkwana mugavana bwe county ya Kisii na bigo mugavana bwe county ya Mombasa na bwatugite chinkwana chiae kolende turatiga chinkwana chiae Buru Odinga aboigoro. Lakini kuna mmoja wao ambaye amesema Atoburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Buru amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kufanywa nini? Haiwezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. If you try to swallow our party, your stomach will burst. And I'm telling you that is not possible. Na tukiwa wengi ni lazima viti zote zile ambazo tumeshinda meya Aladwa. Wewe unajua kwamba tumekuwa katika jiji hili viti 54 vya MCAs ni ODM. 9 za wabunge ni ODM. Nimeona mtu mwingine hapa anajiita Kasheta. Anasema nyinyi jipange, Nairobi hamna hata kiti moja. Huyo mtu akili yake ni mzuri. Nimeshukuru wana ODM wa Nairobi na vijana kwa kujitokeza vile mmejitokeza leo. Hii ni ishara ya kwamba chama yetu bado iko na nguvu hapa Nairobi. Kuna wengine wanasema ati hapa Nairobi hakuna ODM. Ikifika 2027 Wanjito murigiri anga itinga kwa igure chinkwana chiabara yabo kurase kyama kirya ODM kwa igure nga kyama kya ODM onde tayora kemere na yanigera nyarike gwatiko Wanjito murigiri ni chinkwana chiabara yabo bakoragwa no Buru Odinga kuri no Wanjito murigiri atugokora ne kyama kya ODM aigando cha gazeti ya The Daily Nation page ya kane boigonige okwanere igoro yo mugavana bwe county ya Kakamega Fernandes Barasa nera gagoteba kubwatirana gwe kyama kya ODM na UDA nigo kirachikolentu buya ase abarai mensi ya Kenya na bego kwene kya bunensi ya Kenya nechi hosukamotwe aiganiga ya kwanetaya asalenga samatanga yamo ase county ya Kakamega asabole tiabara ikwene kya bunangu chabara nande batwara omolembe guso kwigwana kwene kya bune kya makirya UDA kunyara gerege kuikirania chinkwana nabagemero biriri banyati bakubeka Wanjito murira mbwesomera sobagare nyari kuwesomera omugano yo kusutigalita page ya kane nige gukwanira igoro ye toigo egendete kwene kiwasi chinsemo chia Kisauni sub county ya Kisauni asabagote babono niga chifamili chinyinge chitabwatia obomenyo as chinseme tukomanyanga chinsemo boigo chali koni changamwe sub county ejo na chiro chigo chibwato muchando bwimure nyinge kerato kwanire mbure nyinge ni maitinge mbura nyinge negendete kwene kiwana no asomo chio Nairobi gonda sia sole na robere ndekiagero Wanjito murigeri antoroche buneto yegendete kwene kibokora chinsemo au nabugwe somera sobogale gazeti ya the Standard ase page yo ya kane kulinde togosuka mutu Wanjito murigeri aiga se page ya gatatu
niego kwanira igoro yaborokia aborokia bono nigo batebiringa bachiko gendo mogiro wetira somoro berio social health authority kera to kwanira igoro ya SHA niga balimu babeire bagoteba buno moro berio yo SHA turi kubwatuko bokonyi kubwatikana no kuigwana babwate azega seti ya the day nation ya the standard yo manchito morgeria nigo bagotebanga bono nigo baguchiko gendo mogiro wetira somoro berio SHA oturi kubwatuko bokonyi gochia ase aborokia bagotebanga no enekero baguchiko igoro chiskuru eikegocha nigo gwikira boniga bataratebigwa emeroberio yo bwate kubwatuka obokonyi gochia ase abalimu bagotebanga kwetania usikubwatikana no kuigwana kwalenge na TSC Teacher Service Commission ngamba chikubwatirukira obokonyi nigo bagotebanga no ni chibese chiri bakunyara bakonachwa neke na gosenda bakonachwa no moroberio SHA gochia sinya gitari nigo ligoro aiga manjito morgeria ndo chegatie yabara yabo bagoteba nonye ekiombe gya kupeti egikora una omboko milema nere nigatebringa taisanegeti nobo konyi gose meroberie kubwatukwa neke na omorobirio shago cyase abalimu nere nigatebire buna bachikweneke buna bachikogendo mogiro kweneke buna guchikubari kubwatukirwa obokonyi mwanchito mugira n'umuganura se page ya gatatu bano batebringa nonyene serikali yabete yeko barusia asibarenge na kubalenta sensemo ya SHA nigo bagotebanga gwikira boniga kenenki yabarakwanire igoro yobokonya asibagotebanga bali mubande gwikira boniga niga batigata sinya gitari kiagera mu roberio yo turabwa tukabokonyi bonde bonsi ochia asabanya gitari yabo nabo basomera sobwagare onyarego koliga tialia bagokwanira majito mugira tetengo ire wikase page page kumi gazeti ya The Day Nation asego kwanira igoro yokorobekana kwaberiko korumensi ya Kenya abasaine wete bagotebanga bitsko lya lero no barasibara yasomucho Nairobi banyane bakorokorobekana igoro yokomento kweli goli ya maguta kole no manchito morgere akato kwanira igoro yokorobekana kwaberiko korumensi ya Kenya bono nigo egatie byombe byasokiriye nagoteba buna nigo bitagite abasaye bali banyalte bakonyora chingoma chintindi ekero korobekana kwarego korumensi ya Kenya uchakiro mwaka 2023 banyare bako ba compensated oski amati cyabo kinyari kiwakanu egando chene kiombe geriye kwegerero bwene bwa mwanyabantu batebrenga nembaga ni riwakanwa uchakira chimilioni nye nabego kire family nigera chiwakanu chibese au chitamanyiro manchito morigera wika kire family onyo chibese cyae nande gento bagote babago chikorigereria na okumia ko orio ko chikokorerwe compensation gosoko wakanu nabo igo chiama tabwate orio nyatika gusirio bugima bwae abantu mbalengale gokonya ase amate yayo manchito morigera abunta itengo somere ase gazeti yeye eyengwetira ase kiombe gya Kenya National Commission of Human Rights kiombekeria wekegorege kwegera obwene bwa mwanyabantu ase bagotebanga chiamate shira cyanyarite chigo siria abantu bamwabo nigo bagochikonyora chimilioni 3 asibatebire boigo naboigo bali boikira boniga bataranyara bakoruswa se chinkendu naboigo bali banyariti bakuruwara serikali nechikonyara geko bakanira sinyagitari medical expenses naboigo expenses tirio mwanjito morigero sibesi chinyanyare chigo tumeku ekero gyo bainia abanchu babo nabali banyare bakoenia abanchu babo nigo batebiringa mbachikonyara bakubakana chibesiria banyariti bagotumia asibatebringa support bananyare bakubwa bwatukira osobo konyi obuo bwoko eni abamu abona bayigo kiria chibili chiri cyanyagitari nigo chire 2 million nabigo mwanjito muri asibatebanga omoroberio SHA go social health authority norono chikobwatuka obokonyi go chiase abantu bali banyate bakonyora chingoma chintindi asibatebringa bali banyate chingoma chintindi nigo baranyare bakwegwa emilioni yemo iri banyare bako konyo bagotebanga n'inchira yamyo gotebanga pole asibali banyarte chingoma chintindi kole no manjito morigeri agaiga boigongo kwanera bale compensation ya bali abanyarite bakonyora chingoma chintindi kolende mbabwate abantu bali bakonyara bago support ya family chiabo kaba kuna konyorobo gweni baba gotebanga 500,000 na chifaranyare bakobwatoka naboigo bali babwate chifamily family go itira abantu babere nigo barachikunyara 250 additional kera kwa 500,000 and kwa 250,000 iro nyare ko konya chiamati chiabo mwachito morigera gwetira sekiombe kyo kianyatige kegotebanga abantu bali manyoti chingoma chinti na bali banyati bagosiria bamwabo banyare bagwakanwa igo batebirenga n'inchire yemo
yogotebanga pole Manchito Mulgiri antaitibwe somera sobwagare magano yo norase gazeti ye ya The Nation page ya 10 segukwanira mono asaba saya bange basiritia magimabo omwaka 2024 kero barenge kogikiria gosegokana finance bill yare weti wa somo cyo Nairobi no abagoteba saya bange banyalte bagusiria amagimabo nabayigo Manchito Mulgiri igando cha gazeti ya page 10 niyo kwanira igoro ye kiombe kia NTSA nigo bono ya chakire goteba ningetagite gotinya oborendi nabo igo gotinya lichiko lira chiko bari kubwatu kwa kero chiskuru chigo chikonya chiko igoro ekiego cyo Manchito Mulgiri rero ni tariki emerongo eberenemo 2021 bagotebanga guchakira ekiego cha 27 abana kunyara bale bakwirana eskuru bone kiombe kia National Transport and Safety Authority nigo giatebirenga nigo kiko chikwena na amachika maya arachikobwato kwekiyukwene kyabuna aborokia kunyara bale bagwikira nasi chiskuru bagotebanga lichikerio nigo lile #watoto wafike salama watoto wafike salama chiskuru yuna lichiko Manchito Mulgiri nigo chikobwatwa asibagoteba ningo abano chikali chonsi chikubwatiri chiko lirwa chikwenana asaboroki wa bange baguchikonyara bagwikira nasi chiskuru nigo batebirenga undi bwensi urachikubwatiri chikeria nigara chikwerirwa egetambo keregetindi nabayigo bagotebiga titigali chiria aborokia baranyari bagutumia kweneke munango chibari kwirana eskuru Manchito Mulgiri kerotogo kwanira ngoro yaborokia kwirana nasi eskuru kagitenga aibuno muibori no gendete kuyarigania eri abana banyare bakwirana chiskuru Manchito Mulgiri abo wesomera asobwagale segazeti ya The Nation page ya 10 olebna chigali cyo chiko chikubwatiri chiko kwene kyabuna aboroki wabonsi batikunyara bakwirana korende gati ya machikali ngo korokia igaga bagotebanga chigali cyo speech lichiko chikonyara kwira aboroki wa chiskuru wikachibe registered nande bo ikachibe chiko kolerwa inspection ba make sure nga kiregento ngebwato nyeneche na magari nyarega kurigererwa chibelt cyabo chibe chibororo nabigo moro kiwonde wansi utachikubeke city belt to Manchito Mulgiri nere na chikwererwa egetambokero speed limit bigo bagatebamba chikorigereria speed eri chigali chinyale chigutumika nabigo nyeneji school bus chira chigutumika goirera aborokias chiskuru bagotebanga identification yichi school bus chonspi nchichikobekwa tene niyo Manchito Mulgiri asibagotebanga bono lichiko liri yakale ndirigo chikoranya riki gutumeka karaba kwirana skuru kigara boroki wabange niko basiria magimaba bandi kunyoreme baskona yebara ngonga lichiko ligo chikutumeka watoto wafike salama Manchito Mulgiri kolene ntagitoma director na ntebe turaenda somo tumoko tunya to kwirana nande tugendera usanga naye egati yari arase chigaseti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Nugane betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss,
kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Mrna nabalibe chinguru. Irikwe manyabu na wataka kuruchitana nye chiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Mbemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Njito murigeri atwererana nituragendera gusange gati yari ase kigaseti koreka tochukora ni gazeti ya The Standard iganige gukwanira igoro yo muchando bwa mabuta asibito au mensi ya Kenya sabagotebanga bono ninga mabuta rentire omuchando asabana bodaboda abange nabayiga barundi ya Kigali asabagoteba bono ninga mabuta bakogenda koligia chinsemo cha Naivasha nabayigona kuru mbakonyora mabuta yo asibita seni nigo aboteba guchakira umutinyo mno chagete nigo banyoriringa omuchando bwokeana kwa mabuta nigore ase chinseme cyo kore no machito murigere nigo babolire serikali kwenekia bune bituo byonsi biri bikoni amabutambe bwatama utana bayiga bari bakoni amabutati baba bako yabisa baganyeteri go lirigenderere comment machito murigere bwo somera sobagare kaseti ya The Standard haiga se page ya merongibere naibere kono machito murigere ase gazeti bayiga nige gukwanira igoro yo musacho yomo obeteka gwitabana bae batano na babere tokumanyirwa abana bae nigo barenge batano no mabana 6 nabigo yoyo moni garenge kasen yabana abo tokumanyirwa nga nigo babwato gutaigwana usina nigo babwaterio mana ali Kenyomba no munginoe kulinda kabaga kogechwa na goita abana abo kuika gusire buguma bwae nigo tokumanyirwa manchito murigeria rwasi gazeti ye ni no muchano mugano bwo goichana sano manchito murigeria kirokonyoranga amonto gechu kuika korabi abana bae negentu kyo goichana sana astokomanyirwa boigo na itete aba subati babere abetega kubarasa bakaba bagusiria abagima bae na boigo nabo gwesomero mugano yora se gazeti ye igaba abamurani baringe batatu n'abaswati gusa abamuro mwanjito muri to kwanira abaswati abono n'abayiseke abayiseka abake barenge myaka 10 abanyati bagusiya bangimabo amalieta abono aliga gwo mwanjito muri ira tukumanyirwa yo mobo nigarenge ekazen abawotebwa boigo mwanonde 90 mwanjito muri ira nere nigabeteka gutamara kini konye onyole chingo machintindi abombari bejirani nabigo mwanjito muri ira chikasen chinde nabigo bagotebanga omusacho yo negabetega kwirirwa igitambo kiregetindi nabigo ekigambero nigo gyachakire kose nigo bachakire kwenekya na kumanya ninki keirete omusacho yigo ikabana baye gwikagusiria obugima bwabo oigase gazeti yo manchito murigeria nigo kwanira igoro mangana yitse kisiko eganiga kwanira igoro yoko kwana chinkwana chikoigwana egatiense ya Irani nenseria ya Amerika aiga ense ya Irani nigo ya tebringa terigo chikikira na segi kale kiyo twara chinkwana choko igwana sentunde ya kabere kyagara ko batwale to kuigwana gutangani tuko chietigo ikirani gwo manchito murigera nigo chiko kolekana sichinsemo cha Pakistan eri kwenekya bona chinsegi chiri chigendete kweneke wa chinsemo cha Middle East kunyara chiri chiko kwanirwa banyari bagusiria omuchando yo kuri no manchito murigeria tigo ense ya Irani yangire na goteba bona tibari gochikwenerana asichinkwane cyo nabakunyara ko gwesomera asobwagare ali gati chinkwana chirini nyobwa tumwana yo manchito murigeria nyari yinkumanyanga ninki banyati bagukwana nabayigo chinsemo chiri banyati bagwikirana kuri no manchito murigeria nagote yo mugano orenga gazeti ya The Daily Nation orenga okwanira igoro yo musayo yomo aiga manchito murigeria gazeti ye nigo mugano yora se page ya kanene page ya gatano asibagote banga bono nigo boberete obogima bwae nigo bochiko baswa akongu aigangwetera se togote banga nendemero
eyue gukora amang'ana yogosimeka amang'ana ya mananasi omanchito morigeria tokomanya asinsemo chiatika niga abantu bane banyate bagutama kuri asinsemo icho kore n'emibere yabo ekabake gutoka se oroche rwa chania motienyo December omwaka wa tariki emeronge na inye kore no manchito morigeria tokomanyigwanga oyo moboni gabetika gutkara oyubono olentiro muchando manjito morigeria mugano ini nyari nko yobwati ngotebie asobwagale ninki bagukwanira kero tugukwanira igoriye kambuni ye Del Monte gosiyo korosi Del Monte manjito morigeria Del Monte metingane ndagira kuri ne tokoenda se page ya 5 nemo egukwanira igoro yo muraibi kyama ya DCP rigati gashagwa aigo manjito morigeria ase page ya 5 nemo niyo kwanira igoro ya rigati gashagwa sagote bangamba chikunyara bagutwara chinkwana na onye chinkwana cyabo manjito morigeria abawuchote balitskuri ya rero bachikote byabasai bagenzi wetera sinkwana ya rigati gashagwa banyale bagwe sokia asobonge na kurobekana wetera ase leo tebagaiga gazeti yo muraibensi ya Kenya taraikirania na boigo nigako akoma mochio muraibensi ya Kenya asensemo yebibande kurundi manjito morigeria togo chakabene nigo bono rigati gashagwe sokirie na komo mochio muraibensi ya Kenya aso komentari goli ya mabuta asate birebuna nigo yarentiro muchando asaba Kenya bange bali batari kwinyara aigo tebanga ogwitira so komentu kwa mabuta nigo ibinte binge bigo chikomenta baka endagira asate biringa nagenderete koligereria sana kwene kiabuno muraibensi ya Kenya na chiko ke irigoliria mabuta na ndonye tari gwikira rugoika eikegocha bachikonyara bagutwara umuchande kiagera bachikonyara bawikirana wanchito morigeria astipara na kwene kiabuna gochie komorusia bisi omuraibensi ya Kenya rote biringa pressure na gende kuyekinia asate biringa mabuta yiniga mentetwe na 50% au kwanda igoro ya G2G mwanjito morigeria kwego wetera senkwana ya rigati gashagwa ekerari ngi getaseni ekemo getaseni ekemo nigabetika gukwanira igoro yo muraibensi ya Kenya botebanga abega kurusia G2G abeke G2R manjito morigeria G2G bona tagite abekwe G2R ebyo gukwanira igoro serikali no muraibensi ya Kenya weterase okubeka ebirengero byaye gose weterase okomenta amagori yayo yekigali manjito morigeria au kwanira igoro yechibesi cyabete chikomento aserigoriria mabuta asatebire buna nigo yabiro muchando no ena saba Kenya bange kuri no manjito morigeria nabana wesomera subagaro mugano yo okwanira igoro ya irigati gashagwa asatebiringa bono tari gochikonyara kago kora chigo sori na siasa ekiagera mabuta yiniga betka komentu nejishiringe merongene asomora ibense ya Kenya gotebanga tokoboka nando nyare go komentira aba Kenya ligoliria mabuta nando bego koika nando nyare go keya gotebanga nenchire ya moya serikali ochiesa na mongo ya Kenya nabo gosomera subagare baseti yigare amugano unigara gazeti ya Daily Nation page ya 5 nemo waigo mugano norega igo manchito morigerie page ya 15 nemo page 16 yo kwanere gori segitigandete kwene kiwa senseria ya Irani asibona batebiringa nigo yare ntro mu chando gocha sense ya Kenya angemona saba Kenya bali bako basimegete merkiriye chae tokomanyigwanga bone chae terigo soka gocha sense chiria chesko manchito morigerie kegera tumaitinge chae nige go soka gocha sense mo cha Middle East mono asibago chikonia amachani bono nigo ebigwande binge byatebiringa machani aitana go soka kura sense ya Kenya asibona aba Kenya wetania chimi chiribu chimi isano na ibere babwa tomo chande mensi ya Kenya kiagera cha yabona bakwira se factory yabage koroswa kolendo manchito morigeria bagotibanga nigere stack alia sigani irigo ikirana chinsemo chia Mombasa noere kolende nigegani irikuirwa chinsemo chia Israel nensemo ya America nabege gati chinse kurwa Middle East bagotibanga chisege chibono niko chiale ntiro muchando asobonchulio botari ko chikonyara bagokolekana bono cha yoni geresta kya chinsemo chia Mombasa kolende serikali nigegendete koliga chinchira cyo kwene kyabuna cha yeyo guchiri kunyarage kuruswa asinsemo icho inyare gukwirwa asichiro manchito morigeria bagoteba gwitania chi bilioni 3 kurwa seke merikirigie chae nigo bono china chichi chire stack ya sensemeria Mombasa nabo wesomera asobwagale orale buna bagukwanira igoro yekire yemo manjito morigeria bagotebanga ekera bakoni chaeyo uchi asinsemo chiri chiske kire yemo
nigo goika chisiringi 23 goika chisiringi 25 nemo 23 chisiringi 23 mwanchito morigeria goika 26 per kilogram ekera bakoni guchia ase chinsemo chiria chia Middle East kone gaiga nigo bagotebanga bone chire yo nigo yasalikire no gusaba goito mwanchito morigeria to kwanira no ina mangane ye bonus nabegera to kwanira kemeri tumaitaba gusiba ito n'abantu bagabanchi to bari mono kurwa se county nya mira se bagotore chai mono no gusaba goito nge bonus yo cheche asenchire rengia nabigo chisegi kachikona gukwanirwa banyora molembe nyareke gukwanirwa mwanchito morigeria tugukwanira bayigo mugano nago tebya soda se gazeti yo mwanchito morigeria gukwanira igoro yabanyanyimbo banyati bagwikira na sesemo ya Haiti mo direct itante bingatari ahiti atagamata ino musongo ndira kini mwanchito morigeria kera tugukwanira chisegi chegende gosekera abakenya abanyanyimba abakenya banyati bagwikirana ase ensemeria ya Haiti aigabono nigo tukumanyigwanga nigo nande banyoriro mochando mwanchito morigeria bagotebanga aiga nigo abakenya bali banyati bagwikirana rabandi banyari bakwina nemensi ya Kenya ntwaroche abanyanyimbo baito banyati bagwikirana mwanchito morigeria no mutinyo yo gatatu mutinyo yo era banyati bagwikirana mwanchito morigeria tariki 40 nkagitiri tariki chalingo mwanchito morigeria umutinyo yo gatatu bali getega iga agera banyati bagwikirana tariki 5 tariki 15 ibe tariki 17 abanyati bagwikirana nemensi ya Kenya kuri no mwanchito morigeria tukumanyigwa ngatigati yabo bali banyati bagotikera gari no enekero bandi bakire mensi ya Kenya bono nigo babikirwa amamocho ali batanya ati bagokora tukumanyigwa nga nigo babikira amamocho yo gokora togotebanga nobokaya yo mwanchito morigeria amamocho ali bagotebanga bakenya abwo usabanyanyimba abo tibanyati bakoyakora ekiagera nigo bono chinsemo chiria chia abanyanyimbo bali bachinsemo icho batatageti abanyanyimbo bali abanyare bagwikirana gaigo mwanchito morigeria tumaitenga embanyari tebagoche mensi ya Kenya bagateba abanyanyimbo bande kuna bakunyara bagwikirana gari banyare bagotinya obolindio bubano tokumanyigwanga egati yabo nigo bali blocked baranyara bakwirana mensi ya Kenya so bagotebanga amamochabo na rayuna nagotirio mwanchito morigeria kurende serikali yensi ya Kenya nigegende tukubekemero biryo yokwenekia buna abakenya abo gusabanyanyimba bukurwensi ya Kenya kunyara bale bakwirana imensi ya Kenya bairana family cyabo no nyabande babete bagusiria amagimabo nabandi kunyora chingoma chintini machito morigeria boige kyomekya United Nations kigende tukubekemero biryo kwenekia buna abakenya abo bachikunyara bakwirana imensi ya Kenya no muganura se page ya 5 na 3 aiga ase gazeti ya The Daily Nation asbago kwanira igoro y'abakenya 653 to komanyiwa banyarite bakogenda asense media ya Haiti asitokumanyigwa nga 230 banyarite bawike mensi ya Kenya abigo egati yabo bataracha mwanchito morigeria kurento ko basabira banyare bakwirana abigama mochali babekirtu mwanchito morigeria ebemba kolete usimba ya kolete abekago kwanirwa eri banyare bawikirana imensi ya Kenya bale buye kyara family cyabo chi yoganyete bayigaga igo mwanchito morigeria se page ya kabere nigo gukwanira igoro ya Rafael Tuju mwaziri mukuru sibagotebanga nigo bono Tuju agotebanga ekigambiro niga beteka gusabwa kibese ikire miliyoni yemo kurwa ase kurwa ase mwanchito morigeria tokomanyigwa mu wakiro yomo niga beteka kumusaba miliyoni yemo banyare bagotegerera ekina kyae aigase gazeti ya The Daily Nation batebirenga batebiro mwanchito morigeria tabasikubeko byara nigo ba ekigambiro bono gyateneniri okubekwa kwaye byara ase gazeti ya The Daily Nation nigo bagotebanga ekigambere kereno nigo gyatebirenga Tuju nabigo omo wakirio yokurkwanga Kimani wa Shira oyo tagete ogusonya atika wikirana se kigambiro nagotebanga Rafael Tuju tabaga kubeko byara mwanchito morigeria ngusabo kwabira nigo bani gazeti yagotebanga Rafael Tuju ekigambiro tukirigo chikukana okubeko kwaye byara gyarabetege komoya chiki birenga gitu mwanjito moriya kora tunyara to kwano mugano yoye nigo bono chiki chibere cyanyarire chikoera asaba batebanga wetera sibese cyaganiri kwa omowakire kire miliyoni ya mabono nige kigambiro gya kanire nagotebanga terigo chigwanchira obukurumi kurwase omowaziri oyo asibatebire bono kutinigwa quiet koyo asatebire konyo wakanire kono wakanire chiribu chimibero mwanjito morigeria anyarega kurusugwa ase asarenge mwanjito morigeria
tumaitekera bege tuyara akabaga gwakana kibesi cyo korende kagambiro gya kanire na kikubikwa ero manchito murigeria igatiari ya gazeti ye ya Today Nation manchito murigeria nabo gwesomera asobwagare onyare go kumanya amange arase gazeti ye namagara ro manchito murigeria korende gana arachuta na ari arase gazeti ye kurkwanga The Star manchito murigeria nere go kwanera igoro yo kwaga chogwe stadium igaiga imensi ya Kenya guchikwene kyabuna chiko soli chia Afcon chiko nyara chiko kolera ase nseme ibagote banga chi billion nigo chia tumikira senseme yona ndi nigo babekire deadline yugo chia kwene kyo manchito murigeria nga chikora chikwene kya bune stadium ejo ya liro manchito murigeria chikwende ko te yasobwagare wega sibago kwanira igoro ye kyama kiri kya ODM na nyara kingo sange manchito murigeria taito komanye nabo gwesomera sobwagare aigani go bagotebanga nchiraki ODM ya bekire kwene kya chinkwana chiabo ni kyama kiri kya UDA mbara amanyo manchito murigeria ntutura manyanga nchiraki osemero bero kibabege tuchkwene kyabuna kyame kya ODM gochikere gotwara chinkwana chomalembe osemba chotwara chinkwana echo ni kyama kiria kya UDA manchito murigeria mugano yuna sangana na ntwategera chinkwana nabo kunyara ko gwesomera asobwagare gazeti ya The Nation page ya 5 na 2 wego manchito murigeria aiga gazeti ni okwanira page ya 5 nemo ni okwanira igoro yechibese kya abagabana bakubwatukiro gucha county bono nigo batagete kyombe kya ESCC na bego DCI echake okoro bonengi kumaya chibesiria chitayo ase chi governor ose ase chi abisi chi governor asibago tebanga nonyene chikost workers ose ghost payments kunyara chire chiko watene nigo manchito murigeria ne yege gocha maega gose ekero abagavana bayibete bakurangirwa mutwe ye senate ne senate iriye gukora mangana yo kuriye manchito murigeria botumeki bwechibese cyabagavana gose botumeki bwechibese ne county kurende gati y'abagavana bakanga gwikirana okurangirwa uko kera babete bakoba summon aigabana nigo batebringa nigo bagochigutigera kyombekeri kya ESCC kinyareke wesoyi na bigo DCI banyare bagokora obunengi na kumanyanga nkakibese cyabere chigo tumeka mbara bari bagwakana kibese cyo manchito murigeria bataganiri wakanwa nabayigonga kyabagavana bakubwatuka kibese chigo kya asaba koli emirimo asibatebire ngaboni nga county wetania 15 nigo chitumiyete kibese asenchire mbe bagotebanga 32.3 billion kinyarete chigo sira kurwasi county asibayigo babikira mamo chigo kya contractor chiriche county yo manchito murigeria bagotebani go bakubwatirana n'abagavana kwene kyabona kibese chingo tumika kire asenchire rembe nabagosomera se page ya 5 nemo egazeti ya The Daily egazeti ya The Star manchito murigeria nagotebigaiga bono nagote yo manchito murigeria se gazeti yo mugano monene nigo rigo kwanere goro ye stadium asigo sori cha Afcon chigo nyara chigo koleru nonde chigo muraibe nsaro manchito murigeria kwitira sinkwana yani gatebrebuna na chikwene kyabuna Talanta Stadium yaganiri kurukwa irieta Raila Odinga stadium ne chiko ikirana nabayigo ne chiko kwango igwa ile chiko sori chinyari chiko koleru manchito murigeria tumeteno ira se chinsemo cha Nairobi nande nega sene bagoteba nega sitwe kwene kyabuna guchire go koro manchito murigeria sobwango chiko sori chitaraika aigani gagoteba manchito murigeria weterasi chinkwana chiae chibasiri chigase nego tumekane go chiri chinyinge kone nachkwene kyabuna ngo chire kwera asenchire rwango chibasitigali twene kyabuna ngo chire kwera nego chire 3.9 billion iri nyarege kwera manchito murigeria nabagwe somera boiga sobwagare asawote babono nigere rashawa nande bwate deadline chigo sori cyo kitaranyara chigo ikiwa reno bayigo manchito murigeria ngo bagukwanira igoro yeri gori bye kigasi onyo kubwate kigasi kwaigwa omo skerigati gashagwa yoro maibwike magya DCP kagoteba igoro yogo kiniwa kwebinto ase abakenya aigani ngo bagukwanira igoro ye ebgati ebinto manchito murigeria go chikomenta amagori asibatebire nga kigasi negati ebinto biri bigo chikomenta amagori kole no manchito murigeria bagoteba ngati bari go chikwanchira abakenya bali bagotumia kigasi banyare bakomenterwa amagori gwanye ko gutumia gasi timaitinda itingo tebinga kabeta yari manchito murigeria kolende nogo saba go itobotambe ngabara ibaba bakurigeria magana bunayu ilibanyare bagokonya abakenya
Kuri manjito mulgire iga ngokwanira ba igoro yo murobiri onyoto yo kubwatuka kibeso kya sabasaye bagote basentunde ya kabere ne bawikigo kibwatuka kwene kyabuna abasaye bachitumira senchire ya bene nabo igomba chiweta kire nyomba sabasaye bali banyate bakubwatukirwa kibese ekyo na koranga kibanyarete bagochitumia eriyo kobakonya manjito mulgire no migati yemiganirira se gazeti ya The Star no chimgano ne mengero romanjito mulgire asaba kwanira boigo goro yo muchando muchando bwoko bwo kwembura chinsemo kero bagatebembura ningende tutwa agani chinsemo cha Mandera baligiri chinchira baranyale bagokonya chombe nchikunyara chigo kwa manjito mulgere eri chanyara chikomenya boya nabayigo chanya chikobwa tukobokonyi ocyasaba menyi bechinsemo icho aigabo igomba kwanira baligoro yekyombe kya IEBC kyombe kyo bacholi ne chimbebe asaba kwanira igoro ya deadline manjito mulgere bagatebanga chinga kichiri cyaba Kenya kweri kyane chikura bono nigo chire chigo chikoera agabo batebira abakenya bamnyoke kose bagende ne deadline manjito mulgere bagatebanga go cyakira kita 28 yo mutienyoyo April no manjito mulgere naliere deadline asonde bwensi taranyaraga kweri kya irikoba omwake kura igonye turabwate kura yago manyenga ya 21 no bwatama tukatano ne mu manjito mulgere onyare ko wikirana na kubwate kura yago no muganura se page ya kane nabo kwonyora ko wesomera asobwagare asaba igo ndo chika igo mwaziri boberende bwe make chumba Murkomen nigatebirenga na chikwene kyabuna okoroswa kwamaru ase binyorongo chikoreko kunyara kwa kwero manjito mulgere nigatebire wetera soko engwa kwamaru ase binyoro nigobona abasaya bange basoira chimbwa chimbe nabayigo abange gusarika no muganura ase page ya gatano boyigo nabo wesomera subwagare origa tiaria bagukwanira manjito mulgere nigatiari twasangire naye noche ayande no harase gazeti ego sayande twasangira gazeti chito rino manjito mulgere kato kwanira chigaseti bono ntaitengo irase katon lero tinda mo direct ite katon yaito rende manjito mulgere kato kwanira e katon ase gazeti ya The Day Nation ntaitengo irase e katon yero rase page ye manjito mulgere kero to kwanira ase katon epeji ya 19 egazeti eni ukwanira igoro yo komentwa kweligori lya mabuta bagote bagaiga income twesi yo kwanya rumbuno mulgere lya guse buno mo Kenya manjito mulgere bagote banga ligori nigo lya mentire lya mabuta aigane bunde yo bogoriti manjito mulgere nebibuywe bogoriti kurendengo sugumwere ase gazeti ye gusugumwere manjito mulgere lya akwanira igoro yaba Kenya nabego bakonyora chibesi chinge manjito mulgere kurende kero babo mabuta komenta ni bintu bindi byanyara bi komento manjito mulgere bintu bindi bi komenta magoli tomaitinga nebi kero mabuta mentire ni bintu bindi ebi komenta uchumi nande yara asuka twata bigwanga no nyeni chikasi cha mentira magoli manjito mulgere ase gazeti ya The Star kurende togo chaiga ase gazeti ya The Standard nero manjito mulgere ndareka tun ya ininki ukwanira gaiga aigo manjito mulgere katuni gare page ya 12 page 12 na ukwanira igoro ye katun aigani ye ukwanira igoro ya divorce ndo chegbegetega ga divorce manjito mulgere agatebakero mogotigana 50-50 property sharing rules Supreme Court aigani kigambero gaiga manjito mulgere agatebirenga ekero mwatiganire mwalinga abanje manjito mulgere mongina no mugaka bono okubagana kwa mali ali 50-50 autebanga aba agati abaswati bali bakogenda asenyomo bagotebanga nigo baguchira mali bono nigo barachigutwara chibata chinga kichinkongu asabagotebanga bona bagaka bange manjito mulgere nigo bagutumia mali yabo abe tiketi yenyomo nabaswati batumia mali yayu kero bayarigereiri aba etiketi yenyomo manjito mulgeria goba gukwanira igoro bono yekigambiro gotebanga ekero mwatiganire nigo murachikunyara moko bagana 50-50 kwene kyabuna kiro monto konyorari eyaye manjito mulgeria na mangari ngasiga seti echi kore niko gotebinga litsukuria rero ega seti eri bwanjite nabo kunyara ko wesomera asobwagare aigana bwatiga zeti ya The Standard The Star nabo The Daily Nation kore no manjito mulgeria ambia mona so sangana ita sesemo ye gazeti na regati ya bali basangire na incha sumtanda ondo CMCA
Jacob Angasa wote watching live kura Kitengela niko ndani hadi mwisho. Milionea mtarajiwa The Best Gusi Television TV and Soko Neyemo. Asante sana. Krandeni wote wa Soko Neyemo Corona Kuru City Salam Scrub. Mama Kerut, good morning. Diana ni Innocent, good morning to you. Kura mabiria watching live wakirebian kuganiria mashabiki onspi itskoligiana ndimi omorobirio komo bakomo area. The Noise Boy yombogo wote pamoja. Bluetooth Edwin Makori Ramba Wanyamatuta Ward out of tuned in. Enengo yobo kimanera out banwale koro alioteno stage enengo yobo kima aka Kizbadai kituzuma saba Magombo Town Team Strong out banga biwaka fanis kia mtu negatia bane banyale bagoswangu ikande basome mwanchito Moligeria kebanya ribonera out bakuru abo basi bonya kama Isani Catholic miyomorobiremba komwero Honorable Boniface Mokamba Penkira kurwa Kiama Tonga Hills Bokira ataba noali miyomorobiremba mbaka omwero hura mwanchito Moligeria nanenta itenkwariganiria omogeni litskuri ya tuchu kwane regore yabasaye usimbali tayari mwanchito Moligeria tobere togoteba boigonga the youths are the future timaitinga boikira bonigo mwanchito Moligeria nwegene tinga abasaye nabuo tokoligera liboni gaguse amangana ni gaunchuleidi taitenkwariganiria omogeni tunyare tugusanga igobe tayari kumoboli amabolio eri anyare ga ukwiranira mwanchito Moligeria mo tumokoma kigo tunyare tukumwarigani toswase omorobirito Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore Asa Marieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo irane gochaso obugima obi asamange twakirisimyese namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora kingatare icyobutindu ubugima narugendo rubwa tamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba ya eteire naba kuyaetera Njekera na ibole twe undango tebiwa tabana ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miya kasta ngachaka ngotefero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali robo wana wacha gitego ya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsebe chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Omurayi omukuru gwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo elyokolenta amoncheryo yamagenderero asama tukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kubwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i
abange bakamuruke balimo igoika kaurwe keroge kiaye kyobo seneta asogotenena no mugusio mwabo no nyabono atabuatie mirimo obeire okuruanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kuruania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bwo mwakugocha elio aire obobalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omuremu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obobalimo bo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omuremu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria oruoba ebalimo yagusi omwancho manyere bwa Nsoko TV igetaseni gen Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurimo yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili sindi gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogus Eye ne Nsoko TV oboroso bomogusi onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko rya email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabutarira sebisite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oboroso womogusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu yobonchuria 0788666662 Ponta kapita ngote babu na buja manes nyegena koruncha kotera na reke buna kamononda mateke ndoko korada kinyo kugena kinyo kugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu ni namani ko sima kuta mutu na koruncha reke motu meke bikunde motu ndiko sinyo korada motu ni tureka motu yo jeko kuna come to flani na onde me ya Nsoko TV oboroso womogusi abangi na ruteke iririato obulimira bwesiro yobunda bwense kolere talinchira ndio sura krobolemi obiyoke enyoreri bagali yabene koegwa megelyo chisemi nobosamya egyo obulimira bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokurwa mate tebo ngombe bune yengiya gale konyana eyinsimete nterangetia mara ekonete konya gukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti kyobo kombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamura goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine
asomoro buri bubari minobo tugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Manjito mulgeria ene tunde tutogotebanga lala salama igani go kikanso manjito mulgeria kwanyar ko wake simia sinamba iti studio ya 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba ya moyo wasangana intori tukuri ya lero ngombo atomora igaiga no murayo musaye keroko romora kusayo manjito mulgeria togoteba no murayo musaya sireta Dennis Hoinga Ambrose igaiga tukuri ya lero na tugochikunya tugosanganera tutebinga a future use mambia togotebanga the youths and the future karona kineto majito mulgeria na kaigule no enesco togotebwa ngoma itae na yo murayo ankyo kwikira boni go majito mulgeria timaitinga abasaye kero molesko gagu are you still the future bado mubwate ayo future iri bari gotebo majito mulgeria gose nindu twararira sekerasi gose bintu byonchore rigonga anonsia sole bono bikogoto nando nyariko gotegera onyariko kubolia mobolia ryo majito mulgeria taito chase Ambrose Nere Dennis, karibu sana. Asante sana. Sama rete ngoro ku Dennis. Egano Yensoko. Karibu. Na bokwana no mulgeri. Alafu motebi, ototebi nga are you the future kwanza? Yeah, I'm the future. Kara ni mulgeri Dennis. Okay. Sama rete ngoro ku Dennis, Oinga, Ambrose, Nkamu Machoge. Seite rebo Kimonge Ward. Asante asoko ngariga nilero. Tukwana future basaye. Ande motio ito na kiere, siasa ito na kia kogenda. Ande next year nakitoka so siasa nakitoi bankete. Lakini Dennis, deronga dore kwanza maandamano. Maandamano naro, lakini nturabanga biego bado mata maandamano kerago cha karita ngani bado. Ntuto gotaka to igunga maandamano naro ngoenda tuli. Eshi ro ya maandamano nemo. Bado president yegwete, ntuto amateti but ntuto atete aikibian hospital base goikena shiringi komi chirigeti na shiringi kianda chirigeti na chiracho. Batiege ntutete atotegerere. Asingi chetu NSP ngomi atori. None na maite Kenya saya sero chiteria saga. Youth are the future. Youth are the future. For tomorrow. Bado kwegeno linga abasai nabuo abaraiba mambia. Ningegenete. Lakini umaite ni misamo twara bategere twara gokia. Twara bateguna ki abasai nabuo abaraiba motu. Lakini mutu yaito yanya goika. Lakini woni ga sai esto ikere totete ko betere. Anda kenki ukagite taraikirana. Etarakira nasi ngincho konyaranture banka. Antua basai konyarantura akora kiriki ntura amuana ki tutagete uborai. Oise korigereri statistics chichiko te basai abasai nabuo bange beso kiribatete gotenene birogo ase bya mambari mbari. Boni ga sai kiruse korigereri abasai namkiru muntu bona atete komanyana kiako swase siasa. Alafu maite siasa ne bitoki. Na maine. Na bie bona tokorigi lakini twateira abasai. Bitoki ebinini mokorigi gosena barai bako ba. Bona toteti barai batoe. Banari botambe goto. Lakini boni ga sai etokorangirani. Ndio vijana ase vijana toteba na kitoko swase siasa. Asingeche bya mambiro ebinge sana bibire tayari go sponsor vijana. Bisoe parliament, bisoe county assembly, bisoe senate na county levels, even governorship na women level. Iko bya mambiro bigo sponsor basai. Bya mambiro. Bwate specific go se abasai bonse kurense ya Kenya. Abasai bonse kurense ya Kenya. Ori bare dikobori kero kindegians kerigeta kero bodu Kenya ga. Kora kero nge mosaya te birita bori. Ibiro biansi into ire to bori. Bitkoria rero nakagetenga ngonte biore ngoma ite Diana ikonta itokole bwangu ngikira ne para. By the way, that's what I expected. Ya para mate since 2024 kere to asote para to abasete serikali ande serikali ya tuigwete finance bill eri to abateti baiki baigeti ngakieni shamba igeti kona na mune president riri angete kwenye saini teji tie bill lakini woni ga sai rama tukoto moete to moete 7 days bado 7 days injira era atatebi na kiata getenendo basa tutaina kiata getenense bagote banga squeeze bagote baba sai mona basai ba agency botambe mwagatebirie tore leaderless ndobwati bone bagote banga basai mbabwati direction B yoborai ndobate direction yoborai ari 2024 gento ndu asomete na 2024 maandamano ari twasogete ama gosa ya matu akorete na itwa chete gote ana ki we are partless we are leaderless
Aina makosa mwakoreta matangani. Makosa matangani twakoreta singencho. Segiende yonsi abantu bakogenda. Tokwenda segio chagote anaki tubwati murayo gukora. No isa korigeri kurukara abantu kera bari kurwa nechi segimba bwata abantu bakora. No isa korigeri no Kenya ga into bwati generous bari bakora abantu asesegi. Into bono ntu abwate generous ichi bari gutora asesegi. Bona makosa twakoreta matangani na rayo na kegara isegi twabwete. Aindi twabwate chi generous chetu mutu ali chigota taina kito endaiga kango ntu abwete segi. Amakosa yana kimogo cha kuyasibi kurwa simitu yaba Kenya. Amakosa ayu maite amakosa akobari okoirora. Lakini ntoko irora magosa. Moko irora. Ntoko irora magosa. Magosa ntu asomete na 2024 ntu asomete ibintu bibia lengo. Lakini asi sai. Sai tu asomire, tu amanyire. Boni gamo bwate leaders. No igwe to monto kote indore patless. Na no ko igwa lakini bono tima ite osimu achito mo gaiswi na mo gatebanga bono ntu bwate abarai. Koseni nwa abarai. Kara tebingo. Ni ntu abarai. Sai ntu bwati indore patless. We have a party. Aya ntu bwate readers baitu bagutora sai. Bari bako tuteki to kwa regas. Lakini miaka iri ya maga 2024 mate naliko natoa so iruma taba sai to ariko te uni to baga mbone tu abitereti ko so. Lakini sai bone kama gosa ntu ko ya irora na ndeli yakabe. Sawa twaganyire. Romo tebe muri leaders ndo chibono mwesibiriga kiro monto abiro murai. Nandi bano mete ine direction iri abarai baganyete. Ekura kwa rabwatire. Ekura ni nje na bwatete ekura kare. Ekura na bwatete 2017. Kwatebiri abasai bande besoki kusemwa apono mna muraba sayamo. Mwatebiri abasai bande bachamo. Ya, tobate beti ko kare ine ri kwere ndito bwate sai. Nero civic education. Tuko kadi ko rere twachire. By the way ngosie kwere na ndon 28. Ya nkwenda tori gusi. Twachire Nakuru, twachire Kiambu. Tukwenda ntobange twende Kisi. Ni bwo twende Kisi kiara next week ya Sikiro. Planere na basieka next week bado IBC mbarasieka bagenda tekonya kurikia aba kichikura bali abagen igoba na basieke yaringe mase batinto bwateri kere to kutaraschi ebitu bya IBC still we have time kurbono paka to akechikura we have 14 months ande bago te ato kueriki less than 3 months to election igoba no tigareti almost 10 months to gwanete kueriki doesn't matter rito ende IBC oseto ende gaiga se bitu biri bago toriki but nimbare batabwati bande sai bago chikobate banda sai abuna bwo toko tebana ki kiro monto mosauri obwate ke bande tigenda bwate kura na najunge na tuko kadia singenje Israel to bwate bon diri 2024 tu arwanite na magena korwana na match korwana kirege but now twasomire gente kem egento ketu wente korwana na kira kini kadi ita se kura kadi to chore abara ibari bara tukonye ando mono to chora basai ndirigo chora baga kabaka kinka kiabe yeti abaga kabano bwato sumbuete ga se kurigere abaga ke baba ire chinga kichinkong abaga bato ire chinga kichinkong abaga kangisimo no baiboli baito bali bari go to understand maito montora go understand no mosai ori maite kelio gwetera sai mate miakeri abaga kabaito bare go kina bintu mbiarenge bikomu na bonega mbiarenge bikomu no ko swamia bana nkwarenge ko mu na bana to ko swamia bana ko swami ko bana ko biro ko manjito murigire kwa igure uno musai Dennis Ambrose atebire ke batinga gitenga wono aiga wono no go swara na innocent bo gimabwa ine bwarenge nywe obwaito nigo bwakogire Dennis toira na sori kara tebingo isabari yago yo so politics nigentu gya ko ete inspiration inche politics na jagete kindo mwana I remember very well na ringo mwana make kana ninge standard 3 na entwa school na somete mbo iko yoga na somete no kinete no biarini school ya bata almost abana 1500 ditukeri mo mwarimu aganchora ko ikirasi agatebarera na ko chiko represent gari parade kamuguri wa mi ante eti asinge njaro chende courageous ande na bonkora to what confidence nimbata confidence na bongo kwa nandonsi bade kurwa unaona chagite kwa rubura ibwana mboro ko kina ukine gomna na kine baka na ikerego na bire prefect ye class na bire head boy school igone ubora ibwana nkare bwa chagite but koru 2013 na chagite komanya siasa niki lakini ona aringo mokena aringe school gosoma na nchite siasa mono na kabwati chi siasa chao machoge na Kenya traje ko rumonto na nchite ngakieri na nchite Mike Sonko rirare ko boli chikura cha senator Nairobi County ogoche President Uhuru Kenyatta dinari abore tiritangani igobono na mwanchete kuruka na karigeri politics na kichigoja lakini mwana sina chagete kutiuzisa na politics in 2017 nari wagete nandi kura yake ntangani ari ngaite kura ne ntangani na tuchagete kura iliaba tuchagete kura iliaba sae baito baire chikura Nairobi ga bachaka na Embakasi South igari to bate umwe msiana rolingo musiari twari go support aire chikura akaira chikura
Garana inche na bong se koten na bongo eu. Batinga chiko ika 2022 ngaro ibinto mbia renge bikongwa ke kwa tinda nyora gasi biya ikonda tena kini ntete koten na ndikiro ke. Ande buna watebe bitoki. Ebitoki bira biumata sisiasa ndonsi ebitoki lazima. Kogara umate koruga sense mende kwende sense mende nichibe sana ndi goikoga nichigari chikokara chikampeni. Anda ke so choruka bara ingi kwari kurigire ligo same promise kiri umuragera kwe bakotebo yuga kitiga moikura. Mate abasai botambe twatebi guna ki mogo to choranto chitubaro seri chipara chitubaro seri amasomo ntoba echigasi lakini binde biansi ipikero monda choro ikire gari tari ko bikirani bone gento keritu amwira bone gasai na kiro cha abasai to kote ana ki nintu to gochwe chora round ye ndirigo choko chora muntu to manyiti muntu tari ko understand obugima goito na kibone that's why ngote abone gasai abasai bonsi babekera namu to chora abasai na barato kwenye na view future ya Kenya man wate bibia mambiroro bigo support ya basai anda kasibia mebibia mambiroro orochibira konya basai guse bibia mambiroro at least bire motivating ucia sabasai ya bibia mambiro imbiro bie tokezire na ndi botambe ngo anda tore meeting twagamba bato teina ki na kibabangire tabasai na kibatete kubanga basai kere gento na bakotobori na kionya tubwati besa we refund you but be serious not tete kotenena and no ready gotena and no ready to fight asekero gekyo to ire victory igo bia mambiro ibingi abasai ne riba ko bora kin besoki baro abande no isekorigeri imuna imuru adike musipati nare gari to ukanda kubudni kema gepieni like ya na ndita bwati kende no isekorigeri tabwati besa tabwati kenda ire tuna biburi baya gateba na tete but no she's ready na ndo tene ni roro so no ni isekorigeri no nye Jubilee party like kema geito sai Jubilee kere twachire mekutane menge gari Jubilee headquarter banye to koto somikera Thursday asaba sai barbate te kotenena kore pate deputy party leader ito ni party leader ito neta itaba sai sengen charo chaba sai 2024 shifting to achinchite shifting ngao woniga sai to regente kia aba sai na batete ko korul Kenya anda ka basai bataite ebi rogo bia counties go sibaka national ngori gimore baka national ekero gyo kantara igwa basai bata ketene kyo president ekigyo katinda igunde ga gote anatete wo president kyo president ekyo boire ekero kyo president ari ekyo boire mbare so ekibwati amahitaji amangi ekibwati matengi budget ya nene ekero kyo president ekibwati budget ya nene anda ka nene bado ntoraigwana ntoramanyana ki ni muntu gochikobeka no chibako sifuna beso kiri bati sifuna darate bango bori ari ekero kyo president anda ka ise koligima mokonya na batako mokonya singi mu support kiara nere nducha at least yo musai nero musai but tarate nena tarate banate te gotenena bako bate biringa gotenena bakato te nero gochikotenena tuma korana kitokora lakini umuntu rio tote bio gotenena sai anturo chake nere umuntu ora no yo kubangaina sai to angainire kakinere tu ara gote gwebinto nto chatokore tutari gokora sai to angainire nto asomete na 2022 kora nto angaine tu nebuku tokate ne binte bingira lakini sai to angainire sai to gocha gote ino chokore gento utari konyara kora nto bwate chisimiga nto bate gugu tumaite kero muntu kerie ke pabawat kora abantu abagote to kobori bo president kero muntu nabati track record yae karara sobora igari nki akorete wasinki keria tete gokora iko lazima turigere lina ki aikere ko etu position iri ko etu nki gwa korete anya tokore tika sto gocha kutongaina ati ninje mbakore ndosomete ndo bono iga eleson no ero motu no ere motu nduri gocha kora mistake inani na gwete omo raibiki amagia disipiri katika shagwa kagotebanga onyo muraibwensi tari gochiko kianirigoria mauta negatie bintu birabeteka gukwanira guchari kurangiria barai abana jensi abasai ba jensi bachiko korokorokana andake ene nchira yo gutumia abana jensi babe guse emoko igweregera mwabiri mokorangirwa na opposition maida se Kenya ni aito na digati no mo Kenya nintuna ba Kenya igona inturo chento miete nande kereto asoke 2024 ndinaro tutete soke nintu tueka anda kera bura nyora bara imbali baba tebetinga bono soka mraita yo tebeti jenzi basoke etu asomete finance bill tokatebani muno into basai tokasoka mugasoka digadi no nyinga ukona to soke ntundoro che mechando nero petroli gokina ni diesel gokina bado igetiro ngerago kegara ntuntu tete kwatebuna kito cheto soke nenga kieto nende tungona goto korigera lina ki ebinto ne bikong na sakorigera linkaga ali sei no gari kere binto bia bire bikong mo kanera ko sako sina basai baba so kere segi ache sina basai na baba so bende segi bone ne segi bata so geti go baba tu aroboba abora nyoro no baito muibori kuma de kero bwato boba igesa kono ke gosira bona saito ejenzi batu aroboba enzenere gosira terigo chiko basaro wekato soke tote ya barai bari barona ki eketari kira kitu abachora ta mocha gotokora anda kase oborai obotore boni ga somrai wense wese komo bekera 1 to 10
kende nkeroro chache nchiri nsi ya Kenya egento akorire kenene aretire safari ng'asa abakenya yani inte itonge ata positive wangu inche tindo chigenta akorire ona positive wangu ase ng'enche ebinto biria to promise it back 2022 mata tete ngoto irara sana ne ngoto bekera Singapore lakini for now ntoro chigenta akorire nisa korigererie common na rente nyota nchia konye tibasai nyata chini ningu ningo yetu inche tina iri inche no mosai ngo upright na upright but stinting igobona tingo cha kukwana gento ntairi haya noisa korigereria nyota iyo bagote abantu ba upright ndebi ngasa abasai bali once people yoro chebe tu ningo korire gento na nyota chiri kora nyote na nitune na World Bank tugotigane president abarai abandi banyote bagochoro nchire nero bakonyira abakenya abarai mbake bakorire gasi lakini bange babo mbarakora abange baba bachite kokorire president yegasi tari ntu bachite kokorire gasi kora kiro chono ne billion de once president yakoreta ase bunge bakonyiti batari komoping batari komoboria maswali igo morai tingo chakote ambaro bakore na bali mbaye batarakora ikonga bona igwatebire igere ugo kobeka 0 tori kobeka na 1 kero monto na bwate ya enje na bonda mwe 2% asinge na tiense na ondiria ngo mora mobe angense achire akango twaire twense ikobona nchiki ndonda mwe tu kara na ite Kenya rin to gocha komori na batina bwate tu pasiri aste na bwate tu tamaine togotebanga kiro monto na bwate gento kiria korono na somura yukuri wacho tukuru ase kinyoro no maite gento getengera nkonyire andake abasai bakoba nabantu barabange imense imeroberi kimwa bekiri gochikwene kiabuna gochamarego gochora barai barakonyense osibararenta monchoreri abasai omate kurukare abasai mbasomete myakeri yakara biguri kare baito bari gokina mbasomete batsai nesa korigereri population yane nabantu mbasomete anda abasai mbasomete andi mbarire di kokore gas nesa korigereri anda ose institutions teacher ne ira abasai skizi basai mbari gote bintu bakora abora ari kuno ne bosi ya ora tari gokoira buyo mateina bosi ganto gokora buyo bintu biri kwenda buyo igobone gente kenene to kwate civic education asa abasai to kopate batenene sibiro go ororo bao bwa gotenena tochore abasai bari barato konye bari to gocha koira bunge bari barato tegere twaro abatu achorete sai mbato bari barato tegere ni bago to understand abako understand ikonga abarai boni ge motaite yani iyo ntota getendo che Ambrose changes tete ntote tigendo kende changes Kenya kogara since independent paka sai tugwate miaka 60 was in 60 something years esa korigereri Kenya si 60 years chirito bwate sai kangongora tora ento bwati machi kangongora tora ento bwati chipara kangontori kora ento bwati stima kange 60 years independent kangonto bwate binto tokora kango basa ento rigo chichinse chichis komna Saudi Arabia go chai guri gichigas kango chigas chance pino tori chichire Kenya ga lakini for now tokora singenjaki 60 years twaira abantu babarai bari batokonya lakini mbarato konya so no isa korigereria myaka ende na tobai myaka ende 40 korbono tomago 100 years since independent nkiro anyara tu achenje nothing that's why uro chaba sai baso kiro bago tana ki we need a change mtote tikende nandi etotete change tote to muntu rio gocha tote ina ki ekena kingo kora na ndage kore ko boto achi promise chinyinge lakini togekora Wanchi tumugire tugende tugusangana Ambrose Dennis igaigali sikuria rero ototebinga abasaye gusemba bwatemero birio ya ankyo kwa igure inkwana ya yera gutebanga yentata gitena moncholi buna abasaye na nigento Ambrose agendete ko insist otebanga abasaye baboniga mbasomete kino kwa insistiri na ndemba maitenga inki omurayo babakorera Wanchi tumugire kero toitukwana na into ase namba yetu studio ni 07886663 078 marakabere 6 maraka5 na tirineri namba yomoere na bogusangana intugaiga na bogwa kesimi onyari kugukwana na Ambrose gaiga gakorkwanga Ambrose Dennis abutokwana nere mambia bono manchito murigira sumtanda ito Facebook naro na bogusanga usobe korwa karawa gobeke kerengere kyago mambia bono nyokoro mosae ni chinga kichine nande tusange naye gaiga segeta sengetu gen soko TV okwane na Ambrose motebinga are you still leaderless yomete bari bado bari leaderless bado nandi bari bado bagote babara bumba tagitabarai ase abasaya kini awatebiri bono kiro mosae nero guchika be leader tiana rabate simie tora iwo moriere buna gukwana Elen soko TV bwakire biyango tokwanere mambia bono kwana no mutukuru kunganera inchini masoka ko yise mo chakaro ka alicho ono
tojo musao so kirago Amusai no Ambrosi Dennis. I Ambrosi Ya nake. Wakire bia. Abang ko ligere ting baligere tika sana jete tempa boli inda ko li swali na wani wete mada mako boli ya chokata magana bia. Na vile bia tu ako nyane ngala yo. Amaine. Amusai Ambrosi unaona amoga teli ko mora Kenya ka komiti sa chikaligere dia bakaro na Kenya ne sa ko mu ngati chorete Kenya. Sababu mete Kenya ye watu bisa titiri amora ye kera irete biro ga tenga basare na ba ga si ba kore na bore benyo de sabuni akame ko beka baga kabuke mirimo umuntu litaya umo mirimo ono abasaba ngainete nake mwete segiri biri baka boro baga cha baka tumia baka rote to moro kinga ye watu ngainete bono nga yere bija kapsa gete katanga ngo boli Ambrosi no nyi weta Ambrosi ngero joko boli Njeko boli ndo MCA Mbakasi South Ruben Ward na ro njenda ko ponga sango te binga na bolo anyore kero ke ko gera no ro nkwana ya uno kwana unamba ligereti ega sia ondo jinga nengi yero ko somo igore ndinga tema ko na de kero ko boli ya kero to ko tuaro bo banda nda ko tenga to tuaro bo ba boli kero na Ege ko kero ko boli no bo nga timbo atibesa ay boli buna unduwe si bo ta chibesa so kapsa o ten negati ore metengo bo ta chibesa nya sa ko senyo ire kero ye ka vera basa mo mi mo le ka ga no nduwe si no ne nyaro ka boli birogo tiga ko te nga bo ne kero ke ne kia ba ka ba teningu no nya ruta sa ruete iga rueta si nyombe taka ye chingo ko bo no ma ne ro yo ko to ne re te igore ndi to kuma njera ko pongi senga gende bo si boli kero bo si aye Ewe uje kero ke kimbia masana na kule kurisa mchecho. Asante sana. Kwa igure. Na igure. Otabirenga ngachie mutwe. No ready no tayari. Ninde ready? Na ikaransi na abantu be ward yane. Twakambire na barabu. You are still planning turana kitoko chaka nebango nereria ro. Ande yake merobere kwa bekire sofa. So far ntubate 14 months. Tubate meeting name nge tubate 14. 14 name ngere boli. 14 no mwaka yomo. No mwaka yomo. Ega so mwaka uyo yomo na bakonya twabangire ntubangite na kitoko chake campaign. Andu matando onsia sokotaite kuburia kiro. Okure na se ward yao se constituency yao, se county yao. Kwenda kwa buria abantu babu ubona ki nintete gote na kiro gete. Moroje ninde ready nimbarai. Bari na bago kwa machio. Kwani na barabu ase kiras ngisene na kwani na barabu kwa na onki nerete kwara ya chira sio raba kwani raba kusimbaro aba kusina abange in fact ekero wiki se kodigereri Ruben Ward ntwa bwate ekero giki 2013 ntwa bwate musine ro gambete 2017 no musi akamba but 2022 magoso twa koreta yamo twachito katina bagusia abange ikina kiki bono tokuchikorigeri this time mogatena bagusia abange 2022 bono 2027 tuli aba kusimbale ngamwe sokiri aba kusiso fasa imbatano batano baguchikorie kero bali besa kiri batano baguchikorie kero kia UMCA Ruben Ward but ntongo ikaranza tori na braya one speak tutete one speak ro muntu na basoka no 20 we still have a seat to ikaranza nse to igwana ningo no rio ogwenerete no rato ekero kiri nto chikomie ke mistake to akorete 2022 asenge kero giki kya bere gito since the revolution but this time round it wache to kaba bangi ase barot to kabuwe kero giki raisi sawa tutaragenda ndara bwate simeyo ara turaigurie bori era Soko TV bwakire omoranya bere ndene bako matebine bana nda mwenyoria gara ko bori kero ta baso kuri promise yanda sawa sawa mu abon andi ka koira ta ba kero go igo nganya ka ko ba sawa mu abe promise gara ko koira giria ba tebia annex wanga wa baire ga si ko ba ngaine to baso ko ba ngaine ria gara tere bona ayo ko ngaine na bande ba ngaine ya egento kerikero asobo gambi bwa bono sai abantu bangainire squeeze tori gochiko ngaina monta ati ninjenko egasi sai egento kerito ko ta no bora yo bia tutete ko eta Kenya ito kento kerikera chiko to benefit into 20p lakini opportunity sira soke nto na boto ko abantu no je tra ko bore ligo abanga baito na obago chako ko to mungu yo monta ko chako ko ngwa je bibiri ja ko tugo na maini Wale bibiri baka to kwege ni bibiri ringa anye bibiri abo kuli woro nga siku myamo cha nga mapatri kongo bale lakini to ta banga omuntu lakini ndekere kwa nyora mario kimo kwa bigiro mu ko kweba na bako cha kweba na bana boli onji nyokwana kuli chunyande nako ponga sanga yandra busyu asante sana toi balende kwa igure
Epichi promise oma ite saidi time round yaki. Nduri ko chikwa abantu promise. False promises ntu atiga. Ntu atiga sai abasai ngamba mayete. Basai mbate itimanga na false promises. Kwa abantu promises chitari ko chikoba, ositari ko chikoikera na nchengo teni nchengo ira sa marenjo manyene na nyako endo. Ntu ati binteri. Twira na se wodi yao. Watebiringa abagusiso fabe so kirimba 5. Andake mwana go chama mo kwane buna musi, meto musi no muntu boko iwana. Mo batebinga bono tikato choro montoyo mo kurike kirogeke. Bado ndrai karansamu kwa kilo muntu ngo musali nsema yae. Kilo muntu atete ko musai crowd yae na bantu bari komboa kap. Lakini tobange twari meeting na formers MCS bari barenge former na ndembaro beso kiria bagani na ndembaro ba bodi birogo since 2013. So we'll have a seat. Tuchete karansense tokambe toigwane. Mate kero muntu ngo tinani kia mambani bari. Igobone gento kerito ko chikotena na kira kito ko chikotena totebe na ki inkia makito kotena. Mate koru karegaria wodiria senduete bari gotena kia makia ODM. But sai na sakodigiria kia makia ODM tari asobe kia makia ODM ngebwati mwere kia sai. Ekia matobwate boni ga sai Jubilee nera yabagusi. Nera yabagusi. Ando mata sabagusi bara bange. Una igo kia mago chikotena na kiro kine kia makia Jubilee. Ni kia makia Jubilee ntobwati kia makende kia sto chikotena na kira kia. Igo Jubilee to kwa kira upato. Jubilee nere kia matobwate na kitoroche na kia ito sai. Bado na untiga tasama mochumwa kwa leto mwako 2022. Ama mocha ya 2022. Akimogo chikwene kiabuna ase ward yao bado tariko chikoirana na gusena onyena ase abasaya abande bakorigyo burai mbabwate chine nindo shwango kwa na muri na barabu usase na ndomo gusio ndakorigyo burai konyoranga bagusibande mbaroro ngakimogo chikwene kibuna magosaya tariko chikoirana umate kera magosa abeire abantu ngosoma bari na magosa kobera muntu tayo chikosoma na kintu tanya koba so amagosa alintu ayaroche to ikranstense lirito abuto keroge keri na ikiama kia waipa ntoi karanstense muna bagusi tokatebania magosa ito twakora this time round etwasokia abantu na UDA twasokia abantu na ODM twasokia abantu ni byama bibiri arengo but this time round togocha kuika togocha kuika 2027 ndocho toi karanstense toriye nururi ule popular nururi uli wanchire na abantu ba Ruben Ward nero togocha kochora woni gasa mako choro ibwanchire gusoma ntuli ura ya bwato kama gende ma tege tangani before tara bwato kama gendro kuika abantu ba odia go se constituency yao bagwanje mate bantu to gocha 40 magendro bantu batagwanje to gocha kopiteli bantu bakwa chikura nani bagwanje igente gitanga ni koligereri na kia bantu bagwanje na hamda bantu bagoita bete ideas chao ni manifesto ya umba nyita bete kurwa ubono omaye gocha bono borie kero bono igeki kintu ikaranstense to chete ikaranse still we have time now tentu wate chingaki to chete ikaransense muna bagusi gari Ruben Ward toigwana tateba nina kekero giki nigite kiarenge miaka 10 imiaka 5 twasafiri na sekorigelia abantu ba Ruben Ward bachandikira muno ora since 2024 bo uri estima 2023 December mbanya ko irani transformer up to date barimbayo abarai bali to bwate twachoreta barai abanga omuntu tari kutoka mwara batalira barai abo me testimony negento kerebuni emergency mwana go batalira mo batebinga engana nigani niko koruga twabatarere tariri mo guseka bere twachire baka Kenya Power lakini kato achira machibu alitoka kwa eguna ki kwa ward ya ino mo MCA no mo MP mbangete ko igwana na kitoko beka estimate na kitoko bera neli katiko bona bante bago safa kwa ba mo MCA no mo MP batari ko igwana bona makatete na ki ndo batare since 2024 baka sai ni miaka mingi sana andaki amo mo chaya ya bara guta igwana oyo no mo MP noyo no mo MCA na bara ya bande abandi bali katika igabara bumwana ko bayikirana gusena bara bawate bado usiano teringia umate gendeke tangani amakosa tu akoreta abantu bali bameto Ruben Ward abagusina bare majority nakere bara abagusimu achete ko Miss BF ya abagusimu bare majority umate andonse sabagusiba ko genda na bara abange nandi na bako miliki enseme imuna ne yabo bono muna bare majority amakosa tu akoreta to kachora tari asobo gukwane kabira lakini it is okay ni mbuya toteba ni awane tacho to kachora mospati omoiko nero chora tu nero to kambera mate stage muna chire umuntu tari ko bayigo muno ino ne tofauti no uri umuntu ko understand wone biashara byaba gusibisa ese moye saligete tabwa testimony ya saba gusibali yoka majority ya majority of them na say estimate ayo na saba gusibara majority mate umuntu na bako wanakandamiza singe jomba kwa testimony mpo atikende giansi mpo atimorayo ko ba okopatetea so twara ikaranzire ne wiwene kurende ward representative yeto twamubodi na estimate na kimprani kiwa tene estimate atete ya ninganye teni chembate ekibona kigende kwa story na kigi atokongere but now we want a change tote to muntu litora enda to monyoro bistoma tena kiestima ito na kitokira niligu within a minute was within like 2 days to 3 days oira ni estimate andake keromo koligyo bora ibwo MC na umwali getio mwako 2013 whatever 2022 na bono to kwa 2027
anda kengo cha muri mwararikio buraibu no bobunge mwaraswa chikwirende ichinde biroge ibinde nabona mubungo nyengiri arengo mugusimi byanga mwachire bona bagusie kiombe mukwane mukwanire mwana kolike ntubwate umuntu naruborete kirogo changanya I think no maite changanya changanya naborete 2022 naborete kirogo kyo ubunge lakini kiama tete kubona kere kino ODM nero babwate coalition na Wiper na Jubilee na byama binde byonse ikaba changanya tagutena na kiama gya Wiper asinginja bantu konyara begwa nde constituency mpaka South bate ni umuntu Wiper ikabetereri changanya muno mugusina numano mitokuru gusigari agatena ni kiama gete independent abate arama ya yaringie pilipili one kaba kongo ko irekero geki lakini ntintu abeka na tamo ntu asomete boni kuma teriri ntu asomete ntu amate na kyubura ininki mateke ndeke maba gusito ko chatueba ntu mati ubura ininki asingi ntu anya ko bera so bura imono di umate bari ba bera so bura i mesa ko rigeri chikabe chimuna baiko na bagere na ba bera so bura i myake menge bari ko make mistake na kyo bara na rubiga igana bari majority abo kwate biroge binga singa njo bama to bura inki bora lente bono ntu sai to asomere to mai to bura inki bora to kore andu bura inki to miseti bura inki kerito ramis bono agwe yuno mwakoli omwako oyo bono tole oyo to kwa 27 gochero ko ligyo bo MCI no mugusi kwatebera gusimbare bro abo bono tubatikane ikiagara ebieka kwatebere mu chikumerana aso mwako oyo gocha so fama bwato mu chano gwestima abara yabagatika ke mwara temire ko baikera mara ikibaikera omwako oyo gocha ronto bwato bobunge gali murairaro gochikoligyo mugusi usuno bo MCI boka uwe MCI lakini mubunge bado changanya tarate atari ko boni lakini kereto ko moikera akereto ko tama ko mobori na ero yo mobieka kusaba kusibanye baro si maita saba kusinche ko kwanda kusibari babori changanya nto maita na rase kero andi no arase ke magia Jubilee but kerito tara kiria tara chato tai tara che constituency tato tai na ki na ready ko bodi this time round ko na bodi 2022 akabura kintali yabo etichukura chakete maita monta tayo ko bune chikura chikoke boni gasai tomota geterenda singenchene ingira na sorry I know take koligyo po MP uwe MP na bongo taka but kere gendo mate ugo chaka kunose kwa makwenda igo amaini bono tingo chako mya kere kero kyo MP but tinda kora korwe odi mechandiri rase wodi yani but tinda nyikora iko state ingenda tako bangana kime bango ya wodi yani go chako na maini wate banga ekiamo gochi koligana kero kyo Brian Jubilee anda kibya meibinde niki motari ko bekwanira wate banga bakusia bange bonega morgerite ase Jubilee ebya meibinde bitari ko bwatuko bakonye cyaso mugusi useneri mu amwire mutumie kemo eri to amwire tutumie kema ya Jubilee gendo ke karato kutumie kema ya Jubilee na singe na keke kema kyo mugusi adina keke kema bagusi baitabiri asa korigererie kema gaitu mwana mitoko chikobori o president nere bono nere to bwate muno moibori itu boni gasai ago chikobori ne kema ya Jubilee Fred Matiang'i bono ndoko ndare na Matiang'i kogara Matiang'i nero mara yitu intu muna bagusi to amwire nere to chikoa apese barot na ndeto mochoro mu president yetu that's why urocha bagusi abange batete ko rwani kema ya Jubilee beire ne kema ya Jubilee ni bara chikobwate si Fred Matiang'i sekero kelikyo prakeli borio panene akia kara torasi Jubilee sai ekiame ketari kyo mugusi ya Jubilee abara yaba ababage chagiti bara imo kalende baba ure buno mugusi baire Jubilee ngai moraso buno mugusi anya muri baso ibibinde kyari byama byaba gusimbiro lakini murabiswa ningote akema ya Jubilee ngiri kyama gusi irabo goli burende ningore chama sai ya Jubilee nkemosi ngoge chageti made ekiama byama byende byonsi pi no isakorige no DM bare bage chageti founders mbaro na babo bakorwa na sai sai fraction ya Rinda Mwananchi le fraction ya Leader Ground lakini Jubilee ndo bwati bintu lakini maitari bono konyoranga na abara imbaro buna bono tutebe Rinda Mwananchi abara ibaitombaroro oende ODM abara ibaitombaroro lakini bono iga ebine byama binda abara ibaro Rinda Mwananchi nkera bakiama eyen Jubilee to wadi DAP to wadi DCP onyorenga basai mota itiko swabia mebyo Jubilee kiatebenga ntotaiti mugusi Jubilee gende ke karato ko swa Jubilee atu promise re binte binge anto arachiro office yabo to arachire meeting binde anda kenki mono ya ba promise kiriro chinga tiga totigarega igabuno mugusi Jubilee atu promise leadership ande atu promise to sponsor masaba sai bari bara yatenine kero nandi bari bara atake ko bori kero kende gions atu promise ringo to abare sponsorship ande ngo chikoba free and fair nominations mate byama mune byabo DCP gari egetoke gukwa no muko na intu abasa intu bwati gari muko tora into tene na baga kabari to babwe lakini Jubilee tetete mu lakini abasa mbabwati riogi eriogi mate na bora atwari eriogi asikiama ebyama mbiro byabanto nyene ekiama bona muna DCP ne kiama kyo monto nyene but Jubilee tari kiama kyo monto nyene
na bo sai no ni patirida itu ngia kambite kia magia Jubilee ngia kambite miaka 10 ngwaro cheka sikia kore aya matengino aringia se miaka 10 asikia mikia Jubilee oiranire boni gasa yatete ko buri oborai ngia makikira abiki asari ose Jubilee is a national figure yani kiro muntu Kenya ga na metikia magia Jubilee nakimota itumutumia nakitotete gutumia na ande nakigo cha kuira serikali andake asabara iboliba kurigibona se ward yago tocha sensemeri yago nabarabuni kia magia Jubilee go sibarabomba watibia mabindi ekia man Jubilee ba ase aba gusiba kwa na gari onto kucho kia magia Jubilee tori koira manjito mugeria kwa igure bra Dennis yagotea miaka ya magega ande bari kuburi na ODM but ODM tware kwa ndasi ngi tware ku South Nyanza twirana se abarai bari bande bono gwatebire Jubilee nero yo mugusi ntubwata abarai bande nabo igaba 90 bala se byama tofauti bitali Jubilee bago support Matiang'i barabulende barabuisiko moko basiekera turiko basiekera isiko mate kare mukurigia serikali ni coalition y'ebyama ebingi to kwanda kubori muna Jubilee tweka tobwekero geke wikatobeke coalition y'ebyama ebingi bichamo tobori ekero geke na kioroje sai lakini watebire ikiama Jubilee kero muntu nabwate ikiama rate na kira but by the end toche toikaransense toigwane kiambwate esimieya tumakogenderera enen Soko TV bwakire ngongo kwana nere mambi abono Akibananga bwakirete Ruben. Ona yomo simigo yuna ni deno. Dennis Ambrose. Ona tawa zikobanga una bantu bako chikoboli chukura basa kungainereria. Lakini aso bwenge Ruben igando ndo itabeta abantu ndo kuchokotera na Jubilee ndo yokwaka kura na wanya. Okay, nande inuni numobeke togo tenena. Ona bantu mbaida bete no ndo moida bete kabisa nerdo wa geraso wenge ga Ruben igomo gusiara tena ne kiama kende ga Ruben moko mwakura na ko ngakire ni mogo chikobwatera na muno mogusiko ene kiabono murayo mogo chigosira na chiko enda mutwe ndo anazo muntu ndako ko na Jubilee onara to wa gera chukura okuno ogo chika ko ino mwatebire ngana boigo nabere yono nabaigera abano murayo guchiko babwato kerobuo amaya asikiame kiao ere bado moko machora na konguge ko gera abano mete kiame kiboneke kiauda kiabereke ko ngaina banda banga tigusi na ndonyo wono muntu na ndonyo ro murayo myo ko chiko tan ODM ate kiame kiabo sifuna na mna to wake achukura tigusi asante sana aya kwani deno kwa hivyo deno koranga inwe mwamwire ngano e murayo ndi bwensi urachi ne bana bwata magendo kurasikia makende mate magendo tai mate igende kama bantu batanya gosoma andi twachire gosoma ikiama ngomata kiri andi obora ingomata bori nkiama kiyoko bori simienero ni yao ndarayibwata eren Soko TV bwakire bwakire byango to kwanere mambia bono asante sana kwegura libori ri Dennis agotebanga basaya bangikero bairira borai nigo bakweba no neti family chabo bagenda bakora mangana mao iyo korkwanga discipline sai mate oborai no bokon mo kweba ntori kweba baiboli usene beserie goswata no ena baiboli oni chi family gonyoranga mwebire bese asoire chenche familia ebe segenda yakora
ekobekero bwemo bwabo bwororo into tutari gochokana turi gochikweba mate stwarure mate ginte kama abantu abange bakweba nocho muntu uri orura so nze ochire igoro gosimu kiuna abantu kurunse ikire igoro unda ready are kokorera abantu gasi ready are kokorera abandi era Nsoko TV bwakire elo Nsoko bwakire byango kwanere mambi yabono mukwana na Cosmas ya saka gorgisi amacha choka Nairobi bona ngeri boli nare ko boli umusayo yuga era nyora ro choli ru onyore ngane kurose chama ya Jubilee nendo nyoro nganyire ko chiyudie ayoroje ihombi ara korra bana ndike kora mpora imbara bange to aberto ko to chora nene bangane uje serikali ko Momboro lingo naro ya mwa bantu bangamnabo yono asante sana kwa iguri watebire Jubilee lakini botambe ngora to no ina bara ibago cho ODM baenda baswa serikali baswa serikali na ndibaira go cha ODM era wikiranga kwa tamire abana abantu bari batabwati musimama maitando onsia sabana musimama oyo ngakio go cha onchore liando ake kwa nyoranga umuntu sukire kurwa sikia makeria lingi abantu bari babwata chitama chense ebintu byetama byense na bibiko gara abantu batwara chitama chinyinge naki batete umuntu bori ni kiama gya Jubilee ari tanga tete kwenda ndonse ndiboni gasa hii teba tanga onye twatebire Jubilee na ni Jubilee yagochora igure gako bori buya Jubilee nere gocha koira serikali igonye ngocha kochora ni kiama gya Jubilee Jubilee kire serikali ngocha gotama kurwa serikali era ikanga Jubilee yakoge chiri mutuga iga Brita kongeche kwa na kiki ama kiana kira manyinga imenine njena be ile member ya Jubilee since 2017 kuruba format ya kiama ya Jubilee nanya ko change nanya kwanda kiama kende gyons nje kiama mama ite Jubilee sana ko change umuntu uri yene kiama na ko sana ko change bati abantu mbare babate chimbe cyo ko change kirase ebyama gamba singe tama chibesa na ko era bano buraibu akonchuriri go chyo uburaibu akogechi buna boniga abaraimba bari barenga serikali abo togoteba maina baraimbali barengo lakini boiko batebanga mete serikali bangaina no ina baraimbali choruse batari go choruna bono totebe na boko nyoro muraina ro kurigie oburaine kiama gya Jubilee onyore ngatara choro Jubilee ya choriro awo ikananda cha kaso ikingao atebo mete Jubilee chikwerende promise chiri barwete baraikirania twarorira baraiba ko baigo bari basinyure gasi mato muntu sinyune gasi na bakwenda etetenchere ndeyonse atebe kiama kiriki angainire ngia korete kingi angainete ikobono muntu gusinyune gasi nero okora kiriki nero gotamikia na riende kiama kirikire popular gusende se kiama kiria tete bati umuntu already gokora bana inchi gasi keracha rua se kiama kiri akwenda na policy chirichie kiama kirie kiama gotea na kike kora Jubilee saita ya gambite miaka 10 na nde yakoreta bakenye gasi no sakorigeli saino bori bantu bande bonsi somo de nawa te kiama gya Jubilee ya korete andake na bogo totebi gento kirio ore shwanga Jubilee ya korete Jubilee chipara ya roseti ya roseti nyakitari muna bone gasa inkwandre ward area Ruben ward mbaba roseti nyakitari ya rebofo igone gento na roche chipara nchi arengo babe kireta abantu chipara bali mereta abantu ebisima mbaeta abantu amaji igoboni kiama kigia Jubilee ngia korete gasi lakini since serikali ya sote ya Kenya Kwanza chinya kitari chiri cha roseti cha rebofo no endo rona bora nyorno chipena donji nchi batiriri ya serikali ya Jubilee arengo mbia arengo ikina kigende kenene na sakorigeria masomo ali arenga Jubilee imbata mu murumi to baidengo begete school university na msana msomiko form 1 baka bonika sign 40 yago chikokora batie bwango igana mateina ki onye ndilikuwa rakoso university sai na ariko nyara ko ile university asanga masomo akonge lakini Jubilee arenge friendly ko cha samu common mwananchi na bo muntu bwe kali ko tene muntu oyo moiga na ndairo mwana school na ndasoma university na ndako akore but sai oikamugwatera na abantu bikurangiria mo chango ibintu biri abantu begete bakareye bake lakini this time na ntoro chipya chakire ko irana abuye kai no sekorigire chi WhatsApp chi ago sai chi group ile ngo bati chiko changa bana wako na chi school jiri chi nyingi na vera beti mwati group ya no chi simi kwa kirukurunga na boko tena ki ya mwana gete nete tenate kwa school lakini sekorigire ni myakeri ya uru mbake bari kuchanga abantu abangi kwari ko ya mwana university yari in 4th year third year lakini kwari ko maana kiache na kiachete but sai ebinyore ebinge bi abantu ba kuchanga anda ke bintu kimwe mwero beri go chikokolera abana inchi bono na no rase Jubilee na bogo kwana on their behalf ebintu biroro chemu ara kwaniringa aiga ama mocho na koregete aiga nto taito torenta monchuri minto kibuna biro bimutaite mushugurikira egende gitanga ni Jubilee go chikoshugurikira go chitore kwa iki kwanza egende ke goro ku house levy
Koigwete deputy party leader ite presidential candidate ya Jubilee gotea. Igente kitangani kwanza kora rusine kurendea kora rusi house levy. House levy yagirira abantu abange batakaine. Why mukijibe sona cy'abantu riki nyumba ko kikwagakira abantu kinyumba abantu babwate cyimba cya polisi. Imagine umwarimu narore nkagari site kenyorukeria amaigagari osenya bitunu ari gose magena osanda onsi yako soma lakini yako nacho house levy lakini nyombe ina anachitari gocha konyeo enyombe yego cha kwagacho na rubiga unit tax maybe chiko kora magendero tax injiri kora magendero tax ya Kenya aka ichiko yo ngwetekera rituko e-citizen yoko igucha chire 6 billion 10 billion injiri gocha kanasti asichiri wone kina kigente kana to gocha kana ki Jubilee gocha kuonjoreri ere gari aye gento kende kya kabere Jubilee gocha koirani na ndito ko sabe presidential candidate ita kore ase gento keri exactly order number 1 kirago cha kosoa serikali ato rendinda mama ubori abange bachandikire gari nkora Kenya gari muswati gago sira akoba go chikonyoro mwana onye ndito baterinda mama ingakiri ngwari ko cases such cases ngwachigwe but matiangina to promise timna gocha koirana achaira ni gento gekoro kudinda mama egento kya kabreke matianga gocha koirani na achaira ni confidence ya Kenya gocha serikali asengenje site waruzi confidence ne serikali serikali ni chatota ine cha korati ko korakende gions but we need a government umuntu uri already kuchikota korire gas umuntu ra wate mambingo korande kinando egene na kingo kora korari umate sai serikali yaro na baraiba bere ba sai agote ina ki mambi ninje ngoire gas lakini umato kobeka matumaini onorishu atago koira gas ye lakini matiangirare kote bana ndiri kwa roja renge education kwa saa tete na baida 2 weeks mo change chibas chene chibe chikara cha yero within those 2 weeks alifanya kazi yaro rekaneti matiangirare soete gari akateba matemtari go chikoibu this time round kwa chama temna ibet ordinary ibeta matem ana kaneti iko na reform akio tote umuntu uri reform gote ana kigento ketente kokora anda ke korekeraki sawa agundoche mwerobereti nero tutaitumetu mwana inchi nagotegerete na baruche binte byonsi kurende tokunda ite turenda sumutumoka keigo twirane nande turakwanira igoro ya digital space kunyara basaya bangirero nigo bagukwanira gwitira simtandao lakini gwikase ground bakora ibintu biri bagukwanira igeko bako turenda sumutumoka taikaye mu manchito muriria onyorenga nabo gwake namba nabo gwake simia sina mbeti studio 0788666307 marakabere 6 marakatano na tirineri namba ya mwerio kwane na inchi nondega igana Dennis Ambrose na muruka Dennis Ambrose kyara na dinanyora ligwikira na bwango kwane nere no murai nandi kwa igore nkori gyari kirogo kyobo MCA Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi Tumurigaria Bwensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera seni kiago Bwensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurigase obugatagati bomocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliyo korigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690500.
0771 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nugane betri uratumia gari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyeri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tabia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0796978555. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Majito mwegeria bwegeta Sengen Soko TV nigo tugendete gusangana umusayo yo maigase studio ito na gutebiga kuri kwa Dennis Ambrose nero yo tubwategaiga kweguro manjito mwegeria no musayo moke kuri ni kuri ya roburayi nande kwegure buna kwerera kweresibya buna tagite abasayi byarigani gusemero biri yabasayi nande taitwa kesimi onyare ko kwana nere usokwane na intwa sigeta Sengen tugen Soko TV onyorongo standa ito Facebook no to live nen Soko TV na bwego YouTube no to live nen Soko TV onyare ko gusanga na intura bo wake simi ngoba batandi simi manjito moriera igongana bo kwana na inche mambi ya bono toira na se Dennis atotebinga abasaya bange Dennis na bagoteba nigo bale bagukwanira somtandao digital space bibire ngambaga niriko ikase ground rero no muri TikTok tumogotebo maite nyarebe nere togosira squeeze konyora TikTok inga no muko bikire me bango yons pimiro billions na mbona ma akorobeka no kontuma itiko se TikTok imwa kwanete mugateba ngatumira na sigeti. Sai Kenya ati yachirari na Kenya isi miaka iri yaringe tari yarere bona sai ise korigireri nonye tochakire 2024 imandamano spia bangi twabangire tu mtandao twachete TV station ose radio station tukatema kirimu arenge readers tie twarenge readers na patrete twabangire mtandao X TikTok Facebook igo mitandao nero kirime kisai utake konyora pasai to kobanyora ati ubabe kumukutana ase ubabe kechiro so basere go so bate weekend asora abanyona so mtandao koraba sai babo niga sai bare TikTok Facebook na X kirasi mitandao nero kirige to nese kori no chika sto kora squeeze chika sto kora kwetera mitandao paste squeeze ora chote yo montati ngokora ndege nto kitao kobori na kina kindele ne tari kokora mtandao asiga sia okora kiro monto ne mtandao squeeze mtandao no robeire no ro copas information wangu noro wikira kirabana kiro monto bwangu noro wikira kiro monto bwangu andake enchiranire mitanda yenero abasai bako itumia senchirere mbekero bako baguchamangana y'uburayi
mitandao ngotumekere bobe sometimes bara abantu bari banyeta kochochea abantu ase mitandao gose gochaka gotumia mitandao sokorama abantu bande sokorama abarai bande tubate bantu bari okonyoranga baswana ni baramiro muraigete rero ngorosi bari chibicha chiri buna butambiro chimna AI yasoire no konyora abasaya bangina ndi bako ba involved. Yeah, ntobwate egento gekoroku ntobwate freedom of expression, ntobwate freedom of everything, eh? Sure. Asengencho kiro muntu nabwate busuburi bwo gukora kinde gionse kiria takire gukora. Lakini ekente kene tunyete gete yabasaya tutumie mitandao so kotokonya. Nasenchere ndonge. Tokora mabarai bari twachorire nabarai bari baro na tubwate aspondiga. Onye ntote iti murai gitu wangire gotokorire gasi ajete yotomorame. Sajete to moto ali katuno stomo korana manta ebintu bitabwenreti. Korana bwate family ntu tubwate family. Lakini abarai abasa imbesi kete barago banyene. Chakire sai abarai barago wenye na buto moto teito siketo tike kubachora chikatuntu tike kubakora kene barago. Lakini gisena abarai. Mate na bora abo morai lakini chimbu chia gonchiche. Maybe other than yuko kubachora gusikubara amaso mtandao mukwenda bakasabara ya bari mu abakwanira mu abatebinga ibintu tokani timotokore nebi bari ko to space mate once kero mura ya chori rugari bari babwate bunge tawa sigari babwate chobisio no mate kitambo ko so bunge tawa so ikaba bisia ninga kingana na kego koira esimi ngobo kori bari abara ya bange bari tokochora bari ko bokori simi bati ninde no kwegana gochaka bonika sai no bokori mura yonde bwezi umakire simi nanda so lakini once kiriba choru bari simi chabo njiri ko so bari ko bokori simi cheto igome chando to bari ko nyamai asibara manyire mechando ito nguru mitandao kerto kuandamana base kerto ateire para gete ninsari gete abuno bara manyire asengen cheto debe sai nguri katori liru go stomo to mergo stomo rangeli acha bari gocha bari kuoroka ebaga asengen chupas nyiri ko kolega sne promise chitibato to ikiro bochori whatever 14 months chitigarite whatever basaimba bwatite kura ebi bande mbaga saini mo gasaini ko babwati mo chimende kusi anda kemero beri ndio nandimo bigete kwene kyabuna abasai next etamu ibono togosoa usaso bochori obogocha abasai ngwe soke barasobonge ya tigano to ndi kubata chikora na kubata ibibande bado to cheto basomi na to ba civic education to kubata umuhimu ko wakikora igenda kana tikankonera abasai babusi mate emyaka ya korumayo bagusi ntwanya gutwara kero gikoro ko president ko twatware to president moto tene to president it's 25 years ago na lijenga kieria 25 years ago 2002 ya chakera tenete babiru baito mbabwate exposure mune to bwate sai mbama ite borai ninki lakini basa bwate tinya chai lakini this time round aba sai bari gusigari egento keria keneto ko bate oborai no buya kera bolese oborai kera bwate monto bolese no nando ready ko akas muri kumia abantu bari barase serikali sai e baraso koragera oroche ba koragera bakirete bari kokwana aba iko sai ne sakorigeria kena biko babera se serikali semya 35 years babera so bora yo bonene oisa kwanda boiko yoga babatinya gitari chingi babate chipara chingi babati skuru chingi ngikeri batabwati abaiko babati kere gentekia lakini sekorigere rusiga ntwanya konyora borai ntwanya gutwara bo president gusi ntwanya gutwara no deputy president ante gusigari lakini chipara chetu no chimuna chisarigete nkagari para na botra promise gwe myake menga banda bara yeba go chagare boto promise gari chipare ento cheto baro seri lakini obo ene mbori na ki ngoi kabari kubungia gate pare ne sare gete ni takire baro seri gwe para lakini implementation nambara bwate ke kabu ke chibesa national government nere bwate chibesa chons nere bwate keregenda atadhani wake kura ngote imura basainga na barumbaga nirigo wesoke babwate birogo gete besokie bana baro bachoru buna barai ya ko bate Victoria asengenjo round ya onyenje ne sokiri nje ndio masai no masai ori akiri bona basai bande mbaro korusi nae Nairobi ori ya ko bate Victoria kerto ando sto anyoro opportunity ko bakwana turi to bate na kiyo borai no bia kerto bata basai bara banga aso borai abasai mbongo ko baike mata basai tala to ko manyora bunge tawas na toro bisi bunge tawas to ko manyoro abasai mbanje to ko chesa chipol no ton lina no mobungari ko senariki na boko manyora ndo sia gutara tabwati mangana mange ikona bakuma imechanda ya basai bali bagwete lakini abaka akiwa bachorera irwe gari endi tenkendu agoso imo obora lakini abasai to abate inaki ebiroge bimbosa biroge bionde tayo gochiko kobori ati no korete kiango gose no bwate ki gosinga yorwete nekero gotene na bori ekero abasai ba koroni manifesto ya banyita bemba ocho na ba kwali bagogande andake nandi koera ni maiga keigo egwate banga Nairobi gano kurigyo brai kwa minyiro egeka kware konyora libagano rigyo brai gusi seino
Omonto akobori oborai ase amenyire nase abanto baria nari inche ninarete abanto bana Nairobi gakora nonkinete nombiare nonsomerete busi gari mbaro abasae abande nabo kwendete kobori oborai busi inche tigambo Nairobi ga oborai ase a story ase kenye mecha matuka mange nomenyete na family yaneri na otokinerete yo ngende busi gari kitamugo cha ko introduce myself abantu bacha komanya abange na abasae abange baba itia baibori bona na bamanya wewe talinje bamanyete lakini abasae bande mbayo bari basae bande mbayo bari gusi igo bono lazima twesiekere twenspia box yamo oikara abande basoka isiko abasae abange bagoteba ng'ariogirie abotiriri koigwekana anda kenga kinu mokwenekia bona riogire ino riigwikanire through mitandao as simple as that emitandao yoka koronye togo toigwanda stogo kwane mikutano sai barasa chiriji aliko beku karengo beku chiri squeeze oranyora nga mitandao ye baraibandite bari kujikira na kimoko rigie solution moraita yo tabwati mtandao solution tobwate chinyinge sana kero tarwo toiwira so mtandao na togo kwandamanira toje paka ofisi yao twandamana oro togote inaki twagochora totoroserie pare twagotore twakikise nyagitari ne pata mario twagochora twakikise ga kire gintu kya beire bia lakini bado turatokorera igo bado ngo baikera turi chinjera ichi nyingi choko baikera anda kinoro chinge serikali nko uniform vira abasae asemero biriabo onye tiri ko ba uniform ni neri rimoro chimurabeke kwene kimna abasae nko babali involved ase emero birionse kubeko na serikali mbara kuto involve na serikali but since 2024 kera tuandamanite mbacha kitu kuto involve na kutaka kumanyinki kirito korengere lakini ndali batu wanchete bata itukomanya bata ko torenda ngasi ngijo mathina ki chikura chabere irangi igentongere mo bangite to bangite na nduma te paka waleo serikali yanya understand na kiaba sai barengereti kora korri kertu atabanite soke na ruma yete na kitu asokete na ruma yete ko sento ikebunge to soke to ndamane ko kabu ondeta yo manyete igo bono tali sai boni kana riba bago to ikange ko to boli na ki na kimota ke tenki mo purane komanye siria ito lakini ndio pasai to ata iri siria to ndiko chikokora ndiko chikoba nduma yete na ko konyoro yo monaro uchikote abe siria yu otata itiko kwanira onya ritu ko limba kwane 2024 mbona waucha ukwa siria ito ne kadi tuko kadi inere siria ito tubwati siria ndeons kare siria ne kone kadi yakora tomera na se barot tosokia serikali tubeke serikali ngao na ndi ready ko akasaba sai na bakenya to attract boni go isoko beka sebicheringa the future boni twari gukwanira anke twari gukwanira mbicha kioroche ora kwanira igoro yoborae onyengiri nabasai bono future ya ikire webeka se future ankeri naki korekana future iri ndoche mutwa tubate future ngia sana bono future nere indete konyebeka future indete konyebeka sawa yebeke ndurgo chikorera ndurgo chikobori kasi basaya bari kuchikosoka jinsi chesko ko promise kumbacha bairu chikasi jinsi chesko na butokire chikasi che Kenya itoga Kenya ndo ni bwate chibesa Kenya tari ntaka igento gya kabere paka tuchikobeka abasaya baiba bange ko karana bakorera sai paka babike chinyingitari chitwara mario aya chibara chinge chiri chisaregete abasaya paka bakikishe na kichibara chichabe rasinje na baroro sai bono igo manya abasaya mbarire diko kwaka na ndi mbarire diko korera abantu bandi future njendo je abasaya nengie asakorige liburi bagambete buri barenge chi constituency chiri roche chikora una abasaya sai na Kiaru constituency nuroche omupungoro ni kijana taraika miaka 40 30 something years ndinyoro lakini nuroche kasi yakora gari secondary school secondary gari wanalipa 500 primary mbos ngoye kubali ndagira Monday to Saturday igo kiharu basari tibanto baibori bange lazima benda kurwandire basari na kingo wate yobora ino boroche no bora ibe bakasi east na bagote no yo mwasi bali bakore gas babowin no moroche no mosai gas yakora igo bona basai makokora bali gas neri naki batanya ko opportunities lakini abasana bara understand umuntu boronge naki nikikiriki bwana takokoro nikikirita bwana tikokoro anda kibona kwamenyire Nairobi gaigana ndi no guchikorigia oburaibu wao county ya Nairobi orocho buraimbaro county ya Nairobi buraimboyo etwagosete asana twagosete singi twaro che sakaja no mosai sakaja na ready gotokorere kasi lakini sanja tara kora kasi ne sakorigere sai embure mocha nie tuga igakiro monda ko iruna maji like a month ago kwaro cha maji mna sariti na abantu itete Nairobi ketwa machoreta to korega kasi eri embure nja tuti last month raboni kanega sene ko tunandi by the way ngo twere nyingi and changes so far no changes egento kaparo nogoto ngaina kera lito kombacha bakore ko president yetu in 6 months kire gento kia kire 6 months lakini wonto ko boli president umuntu twachorete county level gaiga sakaja ni sakorigere ligari chi ward level gari
mpara kia rosi konya kora Sakaja ndo sika kwenda kugura pali ndio atebe nere para na rosi Mwara na bekire china bekire rami ko sena bekire chikabro mwara muikirire Sakaja to komikya ocho muntu tware goikera musire musire ne sisi are ko kolega asia banda bange mbare ko manyara ya street ma ko mate bare nge michando ya lakini since twachore cha Sakaja konya komara Sakaja ndo tayi to komara iko bono to tete change to be ko muntu uri ratura nyara goikera muntu no uracha sabantu uri bamete bijiji gari kera bakuri kichikuru mate bagocha pake bijiji mali sabantu bamete wacha kusaba chikuru bono to tete to be ko muntu uri uracha bakana na sege jiji gari uracha ko koraki kera irire chikura na no ekera soborai na kera tara ya soborai ogoikaga rio manyana ki para gete nesargete bantu gete mbabwa tistima bantu gete mbabwa timache bantu gete mbabwa tinonisi walai ebina bibinto bire common ga narobi bwante kom asingin chotabwa timache tubwa tisi walai na tubwa tistima bogi mambo ya narobi ga nanto kome bogi mamonde bwensi Nairobi ga basai mwara temire kumerana bakusingomerana aiga bona tatanie mitandao ya nkomerana tori marange sa abasai ba Jubilee we meet other than oborai and other thing mogocha mwakwanira guse project mobegete mirobiri yaino ya komerana tori tubate byombe bingi iri bigocha bya konya basai na ni byombe ko igunto bwate byombe bya mabegusiga yani narubiga masagete na gwate mochando gete yani ngo changa tori ni byombe biri ko igubya bya basai komerana tori twagamba apart from na siasa kare tobegete siasa kando abasai ngomerana bari bate bani na kibo mabwa kongire na kitoko konyana ekina kintu kya maana sina rubiga singin story wete kusingare togo cha narubiga tutabeka netia mumuna into abasai na tuteba niki kidido benda gokora abintu birato kongire other than abasai bo kabanta banda bakusia bagakambaro bangambaro ocha muri mumera namo guse abasai boka abasai takiri bano mugina nachiko koyekura mugaka nachiko koyekura ewodi gochikoligi ntobwati shida na bangina nabagaka kore mechande ito gwetera sai bonsi gwetera baro na ntu atemire kubeka abagaka abu na bangina gwato batongoza muna sai no mungino gutongoza Ruben Ward lakini tarato korra ken so that's why uroche no ana baramu nisa kwanda uba boli sai abagaka abu na bangina bonsi pia bateta basai abasai na bari bwango na ndia basai na gura ikere bwango lakini bano mumete tori gochikoligi bagusibo kangoli giole bonsi ebisa kubyonsi koligi debisa kubyonsi korani ba manyete ana abaiko na basani bane barabange abakamba mbaro abakasani bane mbaro chikabira chenyenge bade mbate friends abange na nto bwate byombe ebinge sana nse gukora ku WhatsApp group ya nega mbate byombe binge na barabu na nabantu to interact na barabu na bantu to akinera barabu na bantu bamaete abutu asomera na barabu iko bono bonsi bi regardless no wakore gasyo mugusi na barabu bonsi bimba umiete na isakara to komera to kokwana bagote enga kiri abagusi bari ko gambe myakeri ikomi changes inchiarengo chibasa ringo na michiarenge chiparancha rosetu but kurtua chorete kabire byanya ngoro ndobwate bayigara ibande ebirogo bindo women naroche umugusi naro gokwenda oboseneta narocha bakusimbaro barabumo chiko bae support ya support ngo batoni ndegwensi oteto borai abo mongina abo masai abo mongina abo masai ndo rio giria ori asirire kana te yo direct tukura se studio akabire ara konentera maji okora expression yage yaba mano pero no manjito mulgeria tugasino gosanga no mosayo ito kora sense moya mucho Nairobi gaiga kwegure amagani aye nabigobna tebira basaye mbe yarigane tukuchikwene kyabuna nkurigibara burai asumwa kogocha 277 boni ga manjito mulgeria etubwata matukalenga tubwate metinyi kominene oino mwako yo mone metinyi bere kwene kyabuna koswatora sobo choli bo mwako gocha kwegure buna bakwanire nabona ndaitembo atechisimi bero manjito mulgeria nabukunyara ko kwana na inche tunyare toko kwanira igoro yabasaye totebanga abasaye nabwo baraiba ankyo igendo twabere tokoigwa korwa twalenga abakena wikira bonigana kina muboli ringa ayoroche anke inero ose yasire nabo kwana na incha sinamba itio studio ya 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomoero honyare ko kwana nitu manchito mulgeria nabo igo asumtanda ito Facebook nabo kunyara ko weka kerengero kya gorro etunyare togosuka motwe na otebinga se omtanda ito o Facebook nabo go YouTube no to live Nensoko TV daito kwane na Ambrosi emambia bono onyare ko gotebia ndoche Bluetooth Edwin Makulia oteba Edwin Makulia amba bonya matuta word wengi wanaongea vizuri wakitafuta kura but after kupewa kero kwa irwe kero geki Ambrosi Dennis uwezo waona pia wewe utakaa kama wao nilibolia boliri abatebanga bange kero mwairwe kero gekyo akonyora nigomo muraba yakero moko yirigia kama enyora moko iwekana akobolinga are you among them? I'm not among them. Ntete kwa date change.
asengecho neke nagotea bare twa ire chikura babire bagotama bare twa kwa chikura batokonya batindi amanga sabantu bagotama kore mechandiria abantu bane be wodi bagwetera nero na chengwetera ikobono tindate ani chenganyi kuri wodi yane ibana bongotoka ndoche begokera ndeni siako teba mombolerio musayo yo abarayimbaro bakoligie byama ebirogo ne byama bindi barabuna chiko bakabaka gose bado saguli barabagusi batali asekyama ya Jubilee tibakonyora oburayi obo bate to kwanda naba nanchi muna batagete onya bananchi bateri Jubilee togo chana kyama kende abananchi na bako chora igobono kura cheni kyama kenda abananchi bako chora batebe naye batagete ni kyama kikende sini sawa lakini mono abante batete kyama ya Jubilee lakini ntwateba ntubwatabarai kurwa mucho Nairobi na goteno no women rep na roche babo Millicent Omanga wakili Murano bali nkoliki baro burai abo senator na rocha bagusimbaro lakini ebyama bali nebyame biga ntubwate DCP ntubwate bali ba ODM barabugoroche muchiko ba support ya support ngo batori kore kyama kirikire kenene sai ga no sekorigeri kabirere nene na rubiga ntubata baiko na baba na bwa bange korwa baruya na bagere na bagusi na amina bakamba na bagusi igomano kere Millicent ago chikobodi kero ni kyama ya Jubilee ina bwati right yo kubona kyama kende gions kiria taite romo momosire no moire kende kiria ratate ina kia chato convince ndete kura yao ndete mon support na batoko mosira regardless ni kyama gotena kere as long as kere coalition area ito ya United Alternative Government kogara muntu tayo tenene ga gotata ina kingo tenane umendere kuna ye kyama ya Jubilee ase county ya Nairobi afu na ande ngorigeri tori binte bi consider Nairobi ga bantu kyama kibatakete mono arafu ngo consider chichi areas rio igwete ODM batete bono zoning ina ero tokorigeri ina ki andake ayengwa ncherete zoning eyu konye bataraikana zoning nengia nengia ngakirenge no wa ngote ba zoning ni kyama gete itose kote ni ebyama buna boni ga DCP etene ni Ruben Ward Jubilee etene ni Ruben Ward oipete ni Ruben Ward arafu monto wa matoke coalition ya Kenya Kwanza government agotubwa rais kora chikura chirito ko etoko chibaga that's why ngote ana kyonya bago chikoi karanza sina etoko chikoi karanza sibuni kyama ya Jubilee go satotebe muna United Alternative Government toteba ni kyama go chikote na ward gete constituency gete ni kyama gete we'll do that uranyora wasieke irusiko bingo sieke rusika singa bantu bale ward ya Ruben ninja batagete na kingo sieke tai watebire ya ninja batagete ni kyama batagete ni ya Jubilee na population ire gari abange babo na bantu ba Jubilee baba ntoko chikobe ko muntu DCP gari lakini kyama bantu batagete ni ya Jubilee baratebarene no bwoba mubwate bwaki narikimota kerete zone iyo ntobwati bwoba bonde bwenzi ndeta yo bwate bonde bwenzi tosoke twenzi kiro muntu napata abantu bae napata abantu baramachora twira nase oyo korigie kero kyoburai Fred Matiang'i orochinga influence mubwate nechikomorenta buno murai muchikomochora Matiang'i kenteke tangani abantu bamurangireti ni Genzi influence iri babwate mbachikomochora gose umetena bagonyara nawe bana bagote batuko kadi onyore bange mbari uchiwe sokia aseta yo bantu batari uchiwe sokia Matiang'i ni twamurangireti 2024 twa mateti ache atokonye serikali itokonyara maito mwaka muno uri gutige gasi ya World Bank gari tari gento kire rais omonto gwaka no chibes chinyinge in terms of dollars amwe gutiga gasi ya ache gotokonyense aro chense ya asiri rabo moko muragera no mo disappoint ntoko mo disappoint youths na bokwate chikura nese korigire saya bantu bari bakwiri kichikura sai ne youths bara banki na bakwiri kichikura na ndo ise korigire population ya Kenya ga bantu bara bange mono youths na ande youths na bago participate in election next year na ande youths na baita bete Fred Matiang'i kora mba maitege to Matiang'i akorete abange babo etu asomete ngakia Matiang'i banta abange bakoreta Matiang'i ngakia Matiang'i igo Matiang'i na kora na kiro muntu na maitege nta akorete na ande na maitege asia so Matiang'i tari bantu bande bago chikomochora abantu bago chikomochora na basae na abangina na bagaka asinge jono bomo tagita chaga ambe Kenya nuchego yo makoboringa mero biri kimo begete uchikwene kiabuna ndari soma bya mero biri kimo begete uchikwene kiabuna muchikomochora Fred Matiang'i asobo cholbu mwako gocha mero beto begete ne Matiang'i no chena chagite campaign na tige gasi ai matinge kirito alko mate yaro America ache Kenya ga ache ko bori chigas ache ko bori obo president ochire Kenya ga otari nto gasto konya ko igora chobis kire county sai to igoro sofa chi county chinyinge to gasto ko igora chobis chi county chinyinge alafu nto gasto ko meet laya nto gasto ko meet abananchi ba Kenya
chiko pasaba chikura chabo na kubate matiango tenenari nande strategy to begete ne gento kirito begete ndo bekane tamu to bata ine mna United Alternative Government babata namo wagambe baigwana batena kini muri to kosoke muntu ya mase bali lakini nje korengana nje no isa kombodi saa inja moni yani korengana muna matiango abate interview on Sunday nero bweneta kwa kwikoro kirikyo borai kora nero maite kenyaga twari track record ya semya kiriko mia beta serikali twaro chechinje sa korete ndochega igayo magoteba ensoko ni John Mbeche kurwa bonchali round yeye abasain tori kongainwa bosio torochie abasain bari kongainwa manchito molgeria oyo akoro kwa John Mbeche na batebere ateba gusi erangine mbaliri yani Jubilee kama sio hiyo kurateyo oino minto Mbeche nero tebirigo ndobwati kura eken onye red tori go chikore ko boli red asaba gusi mono Nyamira Kisii County Nyamira Nakuru andonse asaba gusi baraba on tori go chikoboli na karambariri kura chio to kwa ukura ikine kene kira kina bogiti kati ko bayo no mbari no na bara ya baro sai they know that bamaite biyana ki amusiga te birege to te biro na to kunyara ko machenji. Asante sana Dennis no chibego chinga kinchigende to gutumyokia nditora kwanira abasai ngana kyora te abasai mambi abono njeke ndonda te abasai beso ke kwate kure gente gitangani to tware kura alafu to beka namu to sirane musai onde bwensi okubori chikora ne bangu sigari gose ne bana rubia gose ne banande isiko ya Nairobi gose na Nakuru gose andonse saba usibari musai onde bwensi osabide chikura momo cha moya support yino mata inki keria bana ta kokara ta lazima atware chibesa lazima atware chigari chindi to mama ko machora batirigere vision ki apata go chasimore inki keria tete kokara aba saya nande batike ko aba tikateso kitoba basaya bangi turwane rensi yaito ensi yaito yango ende nani go chakwenda bata go chachandika nintu ama tendo go chakurwana abantu bobate life span ye myaka 5 no muntu bwate life span ye myaka 50 mato mosana bwate life span ye myaka 50 to 60 years na chamenya Kenya tocho tonya kurwana nabantu muno bao tikati nkwana bo birakini aba ko mutaba abwate life span ye myaka 5 egocha lakini mono katorigere yabasai abasai na barare tichenchi ya Kenya. Dennis rero na bera tokenga kwenda morase bara mite wate banga tokote bakene gose morere digose mwagasa ine ko yariganyo tokaste ko yariganyo abanyanyimbo police brutality negenderete aba saemba kwete 2024 2025 abone 2026 ani mutaito mwenda korobekana ngiora kwaniri goro ya ogoito kuri kwa basai amagoso nabete amatangani kero monta kwenda kurwanira ense yae tari okumuita ndo abwate engwaro chetu asagade ni chichuba ni chisimina chetu abwate echibendera koboko niriogo ria maino ndo abwate bunduki nungu ndo abwate ke lakini mbali bali gocha ni chinungu abaskari na bwate chegeti bali kwa rekora bagocha ni chinungu bali batumire nabana siasa bache basali umukutano kora abantu abange bali bwate chinungu no saitiri kora abaskari bagutara na abantu bwate chinungu apa kwa apa bali nabaskari tari baskari igabanda abange bakore nne nabana siasa bakubareta bache kuturbania maandamano itu nisa kurigereria ritu akoreta matanga ari nge peaceful aya kabere aya tu akoreta Thursday ari Rex Masai yago chaguko ari nge peaceful mara bato kende party igari mu yabeni ari no Rex Masai achite goite lakini tari kwanja entuntu atete kuburi kende gionse kento twari kuburi na kito ikire finance bill yasi nje kutuko to finyirierere igobono rero moto kwenda nya maandamano karo rero tinda manyara kinara abantu mbaro entuntu turi kwenda kurwa ni serikali genteke abantu bangi batanya gusoma turi kwenda kurwa ni serikali turi kwenda kurusia serikali kurusia serikali no gwakikura nto kwenda kurusia serikali asomora nguo magega lakini ya serikali yenyewe tukunyurusi kwetereku ekura egenteke ne guto ile street igari no kwenda kunyuria serikali naki ntoro na nto baro chikento mokora. Asante sana taite bono kwanena abantu be ward yago tutarakoro morobire na ndencho ngorangirie eikiende gose enga kiende. Okay incha abantu be ward yanengo bate abantu ba Ruben ward ne sokiri muno mosayo moke ne sokiri ntete chikura cheno dete monsire tete monkonye indo cheme chando on spirit ogweta Ruben ward kora na onkindete no onsomerete no kire gintu kiane kero abantu ba Ruben ward twangainire twa safire emyaka 5 twena nito bogambi uritu abwate tokaboena na mako kaitabe this time round na abasabira se omo bogwa chikuraino nye kuraino ngamagoro andika to supportani andonsi ari ase tura supportani kura nye kuraino mubasa ko abo na musayo nde bwense tete ko boli chikura Ruben ward na bogo cho boli chikura
ondeta yogo tanga lakini tasoe kiama ge kuruku Jubilee na tokobori chikora koro. Asante sana. Wate bange kiama Jubilee. Erangire mbaliri. Erangire mbaliri na ndo isako wake sabu nangu sigari yake nchino macho. Despite kwa bana Nairobi ga bado nchino macho. Lakini chidemands nchito tobate mna macho. No sakorigeri since devolution 2013 up to now. Macho geta yo nyako choro kero kende ki elected position. Ekero go to abere to go cho to ko ni cha appointive seats. But it wa mwire ndumna macho ga kikamoranche. Onye macho go to go chora kuru Jubilee. Uno manyari bari. Anto go chikoira ni senator Onyonka. Uno mo getutu. Na ndio macho ga kimogo nja moto elected position. Asinge chine gwate ni gwate. Igaba macho ge ba mwebi yaba beke. Ya macho ge ba yaba bunega neiri. Macho ge mba mwete. Macho ga wate ire naki. Toira baba se biro go bionsipi. To abero women rep. To abero bo governor, to abero bo senator. Toira banyari bari. Abantu batanya ko chorwe kero ge elective position go se ninto amacho. Akikaba ikiama kirgia Jubilee kero ndo bata baiske beso kiriga batite kiama ke women rep. Ntunto ko saba kero kende kenena mon. Ekero to ko saba ke women rep mbibe ekemo gio kanada bantu to bate mbabere to bate Madam Rosa Orondo anto bate Bridget. Katora ikaranze buna amacho ge to igwana to tebe Bridget to ko support Bridget. Katora ikaranze to te Madam Rosa Orondo to ko support ne to ko support. Lakini abanda banyari bari abagetutu abantu bonsi pibali bari gusi chinyomba chiri tafadhali banje tupato support kora kere go kende kionse nge bata interest sawa nande tuchitokorangirie ngakiende kero manchito murgiria mbia mono sana sugusangana incha sumurubiri nsoko bugakire tanyere tugusanga mange nabigo musayo to Dennis na nenta itenche murangirie ngakiende tunyare tugusanga nabigo tunyare tukumanyania amange unabasayibi ariganete asobo chori bumako gocha kolenda sibono yenda gusangana into asemurubiri tigeta Soko TV tumere nande ankyo somorubire nsoko bwakire unabutame chendayana ndemo Eje Nsoko TV.